ХӀун ду хьан аьлча, хьан до, цо аьлларг дац, со цхьа религиозный деятель вац, со политический блогер ву аьлла. Цунна тӀе догӀуш дуй те, тахана дуьйцуш хабар аьлла хеташ, просто политический легализация бахийташ бу. Радикал, радикал бу. Ю, дуьйцуш сразу цо, да? А? Команда, тог ду, надо. А для этого самый лучший вариант — это мы. Ица подчеркнуть до цо кхидӀа дац, радикалаш бу бах дац, это радикалаш бу бах, их ничего не имеет общего с арабами, типа, дац, радикалаш бу вай. Иш бакълоь бах вай, дац, это бакълоь иш бах. Иш гендаьлла иш. Да, да, да. Это интересно ду шуна, хали хьавеша ду. Амма со ши лайв лайк шаьш дӀалийна веза, хӀинца кхин цо дома дац. Стеклоочиститель ши, шампунь ши, цӀена кхин сом дехна аьлла, лишний по беспределу судьи муха дала деза, как куффарские судьи. Шлагбаум заехал один 5:20 дехна цуьнга хьастагӀа Швеция цӀена. И суна иза дукха чу дуьйцу, иза дукха чу дуьйцу турпо. Германия даьккхина, Швеция ца даьккхина. Туннель чохь. Со оцунах вообще ца кхийтара, и хӀун дара цо, и снять дина, и выложить. Он хотел на паром сесть, он съехал, неправильно куда-то уехал и упёрся на автобан, шлагбаум. Зачем он это выложил? Он путешествие хьан оьшуш ю? А, ну, он уже лайфхаки делает. Он же шариат ушёл уже, отставка. Куф тӀе ваьлла, куф тӀе ваьлла, куф тӀе. Он сейчас пранки будет делать. Лоханулся, лоханулся. Travel, travel блогер хилла-кх. Да, travel блогер. Нийса вег, да, ресторан рекламировать еш, ловзар хӀиттош, иза ву, важа иштта вуш, дӀасабойла ца гоьвнаш, да, цаца вара. Жамбулат вообще шега бехкан шитим дац, аз ма чӀогӀа, аз дуьйцу. Жамбулат вообще вайна даппал дац. Масайттаз коьртачу ма дийна суна, Жамбулат, и дуьй ма дайна вообще. Дуьй довр ду сан, Вицлуш Ӏад ша воча дика ву шуна. Ма вицлуш. Дуьй довр ду, да, самогат. Кхо телефон латуй, прямой эфир шеш ма вера. Дусташ, дуста таси мукъдарки дайш, дӀакъайладовлара къовш. Иштта потихоньку дӀакъайлабевлла, ну, халифу ма боху. Чаьш дистан бу вай кхуза. И де пеш чу кхоьссинарг ма балийна ца даьлла те, Жамбулат. Цунна цӀе а ялийна, стаган кӀел цӀе а летта. Цунна цхьана дуьйцина вай цхьа эфирехь цо дина къамел дагадо хьуна, и бале даьлла-кх цунна именно, цо иза дагадо хьуна, Мурад вара цу чохь вай, Пашит вара, кхин цхьаъ вара, мац цунна цхьа. О, эца. Мила вара иза, Бейбарсе канал чохь цо дина къамел дагадо хьуна. Ана дин, мина дин, ради кхаьчча, ради дий душа бо. Ара, дий душа. Яр, Хьасан, ца го шуна, да, семья, мел лоьг хьийзош, дӀа ца сацалаш волу гражданство, хӀу ю шен, цигахь, кехатех ма хьакхаделла, врас аьлла, дӀа а сецна, тет, Ӏаш ву тет аьлла, кхетий? Ради бумаги уже заткнулся. Халиф, молодой. Ах, ма милаш да, да, оно чӀогӀа ламаз карар да, леш, хӀинца телефон дӀаелира, дӀаелира. Ша век да, переживать деш, Дела, хӀинца и эц канал чу дӀа а ван, да. Интересно. ДӀа а ван, тешна, Эльбуракха цана, только. Да, ша ву, тӀера дӀа ма лахьа, цо дац бохуш, дац, иштта Дела, сагатдеш дара тхо-м, дац, и дӀа а ван, хӀокхо хӀинццехь царна къемат де дийр ду хьуна бохуш, хьуна сагатдеш дара тхо, ма ван хилахьара, хӀинца чу бохуш. Халиф. Чу ца эккхаш, хьан Дела да, Ӏа тӀе ила, окху чу дехар, массаьрга дехар деш вара со, и сацвелиш, и саг цу чу ца эккхаш, Ӏийр вац шуна. Ма волахь цу чу, ни в коем случае. Да, къамел дац, вансар аьлча со кхетта гӀур вац, со Дала мукъ лахь гӀур вац. Шаьш бакъ дича, суна чӀогӀа коьртера деллера, лайшна тӀе оьхуш, вай дайша магийна-м дац, лайша хьая еш ю. Халиф, хьо вахчий дац цига, дац, я хаза дӀагайтийша, дӀагойтур яц, цхьаъ хӀума гойтур яц, вистхуьлуьйтур вац, дац, это. Да, да, нийса, нийса ду, Дела, аш бохучун тӀехь со веран вац, со нийса волчун, аш бохучун тӀехь. Маьрша стаг вуй, маьрша стаг маьрша нахана тӀе воьдуш товш ву хьуна. Вот, вот, ас боху, суна дицделлера вай дайша, хӀума дицделча, иштта бид ма бо, бийр бац те. ДӀахӀетта, дӀахӀотта, хьабогӀур ву шен лахь, шен паргӀат дӀахезаш бу, ша дерг ладугӀуш Ӏаш бу, цхьа дуьйцу хьуна, чу вогӀуш Ӏаш бу, шайн гӀуллакх Ӏаш бу. ДӀа гӀерташ, ас хьалхе ма аллара. Цундела цхьа хӀун дар дац, дӀа а даьккхина, иштта хӀора цхьацца тема, цхьацца хаттар хьаоьцуш, хьо хӀун дийца лууш ву, хьо хӀинца хӀун проблема ю хьуна гуш ерг? Арабизация я радикализация. Собар де хӀара, арабизация, радикализация. Кхана юкъахь цхьа йист яккхий вай? Арабизация арабизация ю, радикализация радикализация ю. Хьо арабизация, радикализация цхьа, цунах цхьа термин ял ма гӀерта хьо. ХӀунда гӀерта хьо иштта? Хьан кхетам чохь хӀун ду теша? ХӀора Ӏарбо радикал хета хьуна? Я Ӏарбой цхьа тӀебисина нах хета хьуна? Хьо цхьа лекхар хета хьуна? Радикал дуьйцуш, вовшах аргументация ялош. Цхьа дистхилча, цхьа йист ялта ма бари, хӀунда аьлча цхьацца болу оцу видеош тӀехь нах соьл баккхий а болуш, сан хеннара, бераш а хила там болуш нах бу цигахь. Ажал, ас лакхара ца хета. Лакхара ца хета, хьан веза, Мухаммад вара хьо цхьана хенахь, хӀинца Мухаммад валив, Мухаммад. Пайхамар вуй, цо аьлла боху, сан керта а баьхкина, соьга сан зударшна, дена а массарна хьалха, хьайн ден тӀен хьалаца бохуш бу. Хьайн защищать деш берш буй. Со вац цаьрга вогӀа а вахана, шайн денаг хьалаца бохуш. Хьан хьадийш дуй, хьан педофил пайхамар ублюдок. Цо аьлла бохуш, цунна юбкам кӀел а лечкъаш, нохчийн мотт буьйцуш, цхьа нах бохуш буй, нах боцу нах. Тхо дац цхьа а лахара хеташ, тхо лакхара хеташ дац цунна. Ну, тхо дайша голубойшал дӀаяьлла хӀумаш ю бохуш, хьан ваша йий, хьан ваша ублюдок. Хьан ваша ма ву, хьан ваша голубойшал ца ваьхьа? Цу динехь доцуш дерг дуьйцуш, бидӀат деш, хьайн ваша вон, алкоголики, наркоманы, да все, что угодно, ол гейца аьлла. Гейша аьлла, ца ваьхьа тхо дайшан, гейшал дӀаяьлла хӀумаш ю аьлла. Хьан ваша ца ваьхьа, я хьо ца ваьхьа, я шу цхьа а ваьхьар вац. Шу дӀабошар буй хаа ма хаьа шуна. Цундела хьан ваша, оха шуна шадерг дӀагойтуш ма ду шуна. Оха ца боху дера. Хьан ваша сан боху царна тӀе а кхойтина, тхо дайша наркоманшал, алкоголикшал дӀаяьлла хӀумаш ю, зикар деш бу аьлла. Дера боху, дера боху. Оха тхайн къамелан бух балабо, хӀинца ахь иштта хӀокху чу а йолий балабол. Иштта экран тӀе дӀа а хӀиттош, тхо цхьанний дайшал луьйчу гайтахь, хьайн ден докъа тӀе хьо йогӀург. Ну, ламаз карара дела, хьан вогӀу со шен дистал. Дайш, вай цхьа Ӏарбашна луьйш дерш деш ду-кх цара хӀинца, кхин дан хӀума ца хилча. Вай цхьа Ӏарбойн къоман луьйш дерш дан гӀерташ. Дера дац, дера дац. Ӏарбошка вай-м ца боху цхьа а ма, хӀара шайн идеологи дӀа а хьой, шайн цхьа метте вала боху вай Ӏарбошка. Кхин хӀума аса-м ца боху цаьрга. Салам алейкум ва рахматуллах. Шари кхаьчна нах хир бу цигахь кхин, совбойла хила там бу уьш, цундела церан царна дистар хилана. Я цара вайгара Ӏилма эцна, я вай цергара Ӏилма эцна, хир дара цунах. Салам алейкум. Арабизация, Алла шан цу лергис. Собар де шох, шу бусалба вежарий бу, бусалба. Лергис. Тетарто де сразу всё. ХӀа, хьо иштта насилие ю ахь юьйцург, мегар дац. Я, ас инстинкт ещё уже, но Дистхила деза. Нохчий вай, шорта дӀаби. Шу глерг юххе тӀе до шайн тӀера хача яьккхинарг вац, мостагӀа. Цунна цхьаъ дӀахьовсийша, тӀера хача а яьккхина, лелаш йо лерг юххе тӀера. ХӀа? ХӀара ду шуна лерг юххе тӀера. Шу лерг юххе тӀера Ӏадехкий. Нах йоцу хӀума. Шайн тӀера хача яьккхинчуьнга йистхила иштта. Ма бу вай, шорта дӀабийца. Хьал царна, царна, суна цхьа соцсеть чохь ю цхьа гӀазкхи насчёт хиджаба. ЦӀийзаш ю, типа, короче, вплоть до уже фазона продаются или Viber, всё, ну, социальном, этих, как бы, магазинах продаются уже хиджабы, цхьа цӀийзаш ю. И цхьа гӀазкхичо сурташ кхиъна ди цунциг буха. Ша яг хиджаба ю, зудбераш ю и гӀазкхи, цхьа лет 100 назад. Ну, вообще-то это наша культура была, хиджаб. Чё ты, короче, у нас есть даже муйраз, она, опростоволосица, да, есть. Короче, типа понятие какое-то есть, опростоволосица. То есть мас гайтуш ца хиларх цара, представить, мас гич, чуть ли там не за шлюху считали. Вот наша традиция была. Ваша, короче, то, что вы продвигаете, это не наша традиция. Это космополизм, который навязали и поддержали куколды из нашего народа. Цхьа чёткий комментировать вас хочу. Собар де, да, собар де. ТӀаккха мос гич, мос гучена, ара Ӏумар бин Хаттаб, пайхамар иттел богӀа ца битани, духар юкъ даккхалц, пайхамари нана, пайхамари зуда, пайхамари йоӀ, йижи, ша бе кхахьтанаш дара уьш дари? Кхетта хьуна со, всё. Алла реза, кхетта хьуна со. Кхетта хьуна. Кхин хӀинца дагадеанчера олу ас. Цхьа хӀума дара цуьнан белгалдаккха лууш цига юкъера. Ваххабизм аьлла, и термин хьахайо цига юкъахь. ХӀунда аьлча цкъа хьалхара тӀамехь вай цхьа къам дара, дуьхьал ладогӀалаш. ХӀара кадыровский, эца ямарт нехан термин ю шуна хӀинца лелош ерг, цара до къамел дуй, хьалхара тӀомий, шолгӀа тӀомий аьлла. Иштта цхьа бекъа а бекъна, хьалхара берг къомо бина бара, шолгӀа берг къомо бина бацара бохуш цхьана. И хӀума юкъе хӀинца доза хоттадеш баха цара. Аюх хӀунда аьлча ваххабисташ бойлар, президент кхоьруш вара, цхьаннахь лела йиш яцара, ваххабисташ баккхий беш бара. Со мардеш. Цу президенто, Дала декъал войла, Аслано шен хенахь элира-кх, делахь, ваххабисташ, ваххабисташ баьхна, таханлера ваххабисташ бу бохуш болу. ХӀорш бен цунна уллехь бисна а бац аьлла. И ваххабисташ хуьлийла уьш, суфисташ хуьлийла уьш, коммунисташ хуьлийла уьш, и ша йолу тӀе чекхдолуш долу дош хуьлийла уьш. Нагахь санна и нах нохчий белахьа, вай къоман юкъахь цхьана агӀо къастор ду иза. Вай вовшах цхьана агӀо диста а хила, хӀума дуьйцур ду вай. ХӀунда вогӀу шу вайна? Ма дилахьара бах шуьга. ХӀа, собар де, хьо цхьана а вовха веш вац, собар де, хьо цхьана нахе вест хила веш вац, хьо ваша петух йий, хьо ваша котам. ХӀа, хӀинца ша вега мегаш ву кхарна. ХӀинца кхаьрца цхьа а вис ма ца висний, хӀинца милла а хьо кхаверзал? Абу Мухаммад. Цхьаъ тагам яц шу хьаерзал, нах хӀу дай? Зераш дохо беза боху, зераш. ХӀара хьайн ваша боху, пришмандок дуй, охьа а хаа дай, цуьнга хӀара къамел юха эцийта, тӀаккха ас цхьа жима лерам бийр бу веца. Хьан ваша боху, мудак ву, дина хӀара къамел а цунна дуьсур долуш къамел дац. Хьан вешин тӀе хьо цхьа а нахе вистхила везаш вац, хӀокху хьажа, ас гойтур ву хьайна вистхила веза, хӀокху хьажал. Хьан ваша боху, петух хӀун дуьйцуш хиъ Ӏаш яра хьажал. То есть это человек, ну, как обычные чеченцы до 90-х годов, там, молиться, поститься, там, Богу поклоняться, себе в сердце какого-то чеченцы Бога создали, чистого, назвали его Аллахом и поклонялись ему. Но сейчас мы открыли ислам и понимаем, что этот ислам никакого отношения к тому исламу, который создал мой народ когда-то в себе, в мозгах, не имеет никакого отношения. И мусульмане нам это доказали. Сегодня с Кораном, Сунной. И доказали нам, что наши предки были мушриками, не мусульманами, суфиями, бидъатчиками. А гей считается лучше, чем бидъатчик. Поэтому лучше, чем по исламу, лучше, чем наши предки, геи. Вы представьте себе, братья, голубой человек в исламе имеет право на покаяние. Это грех, страшнейший грех, ужасный грех. И то есть он лучше в своем положении, чем кто? Чем нововведенец. Чем нововведенец. Валлаху мустаан. Насколько униженное положение этих людей, валлаху мустаан. Если я не ошибаюсь, это был Исхак или же кто-то подобный ему, когда, то есть, предостерегал от кого? От Амра ибн Убайда. Хорошо, то есть, который был из предводителей му'тазилитов. Один из присутствующих сказал: «Поистине твой сын, говорит, с ним общается». И Исхак, или же, Аллаху алям, кто-то, то есть один из табиинов, разозлился, разгневался и пришел к своему сыну и говорит: «Как ты смеешь делать подобное и предавать меня, в то время как я, то есть, предостерегаю и говорю то-то, то-то». И начал, что он даже, братья, сказал, что если бы ты выходил бы от какого-то гея, хорошо, человека, мужа, то есть от такого человека, если бы ты выходил, то мне намного любимее, чем ты выходишь из этого дома. Потому что, братья, это все вещь, за которую ты можешь покаяться. Мое отношение к вот этим вот обрядам нововведенческим, оно ни для кого не секрет. Если оно кого-то оскорбляет, это ваши личные проблемы. Вы должны знать, что отношение к этому негативное. То, что вы делаете, является обрядом нововведенческим, запретным в исламе. И для меня любой человек, который алкоголик, который наркоман, да кто угодно, он для меня лучше, чем тот человек, который совершает обряды зикра, маулида и так далее. Потому что человек, который наркоман или алкоголик, он наносит ущерб лично себе. Он совершает грехи, нанося ущерб только лишь себе. Да, он делает то, что запрещено, но это является меньшим злом, потому что тот, кто совершает обряды зикра, обряды маулида, это тот человек, который посягает на религию Всевышнего Аллаха, и это гораздо больший грех, чем пить алкоголь или быть наркоманом. Поэтому мое отношение к этому, оно таковое, нравится вам это или нет. Поэтому мое отношение к исламу точно такое же, как к нечистоте. Нравится вам это или не нравится. Марша ойла, оставайтесь свободными. Мухаммад, да, хуё. Да, хьай чур дӀаволу. А пайхамар санна хьай чур дӀаволу, хьан чу а юш варта истал мет, ублюдок. Это тхуна хьехамаш буй, хьан хьехамаш наххин эш бац. И хьан вашас и къамел тхо юртахь дича, эца юртахь нис де доккхар дазар хьан вашас. Тхо юрт мол ца ваьхьа хьакъ тхойга и ала. Шен динехь и долуш ша и ала ца ваьхьаш. Хьажа вирдехь ву со, оха таг дӀаволла вугченахь, хӀора цхьа 500 метр, хӀора 1000 метр охьа а вуьллуш, гонда зикар деш, и таг дӀа реза боциг ала ца баьхьа, и дин юрт тхойга хьала ца баьхьна хьуна, ублюдок. Я и молла ца яхьна хьуна, я цига тахана и молла тахана ег ца яхьа хьуна. ХӀунда ца яхьа хьуна? Шу кхо хьокхар йоцу дера оха цул тӀаьхьа. Я тӀе, шун тӀера оха дӀалур долу дера. Шу дожа хьо Швеци хиъна, и цӀог дай, хьо, цӀог дайра, цунах гӀуллакх ца, аша муха олу тхойга? ЦӀахь дийр дарий аша? Аша ца до, и цӀахь чу боьхкан бу-кх и нах, и цӀахь болу нах чу боьхкан бу, шу цхьаллиг цхьаъ и Аллахе дин дӀадийца ваьхьаш вац тхо къомиг. Сан дайшка а, сан баккхийчаьрга, хьажа вирдехь берш, кхин вирдехь болчаьрга и дӀаала ма ца даьхьа шу. И динехь баккъала и ду боху, Аллахо, пайхамаро боху, вай дайша галабойшалла дӀайойла хӀума шу ала ма ца яхьа шу. Дера ца яхьа-кх, дера ца яхьа, я яхьар яц. Дела воккхалор яхьар яц-кх. Ублюдкаш еш ма яра, охьа а ховшийраш. Ю голубой хьан да ю, тумсо. Хьо хьан да ю голубой. Хьан пайхамар хилла голубой. Хьай олий, ас хьадисаш далор ду хьан пайхамар голубой муха хилла. Хьо таг яла, хьо чу хьан йола? Ва, мила, Халиф, кхин цхьана ма билгал яккхар туьйсу, со сиха волу шуна. Цхьана ма билгал яккхар яц. Цо эла, шолгӀа дуьххьара тӀом, шолгӀа тӀом и къастош бу цара, и цхьа юкъахь доза деш бу аьлла. И цунна билгал йоккхур ю вай, да, мала, цхьа проблема яц. Дуьххьара тӀом болуш муха бара аьлла, вай пачхьалкха Чеченская Республика Ичкерия, Светская Демократическая Республика аьлла, шен конституция йолуш светское государство яра, нохчийн къоман пачхьалкх яра. И дуьххьара тӀом белар, и нохчийн къомо и толам баьккхира, и тӀем тӀе гӀазкхий ара а кхийсира. Иза юкъахь доза хӀунда деш ду, хӀинца билгал ю шуна, юкъахь доза хӀунда деш ду, дуьххьара болу тӀом а, шолгӀа болу тӀом цхьаъ баций. ШолгӀа тӀом балий, аша хӀун дира? Шу бусулба стаг Яндарбиевс, ю бусулба стаг Идигов, дилетант Идигов. Чеченская республика исламская шариатская республика аьлла, конституци хийца а хӀуьттуш, шайн бусулба пачхьалкх аша дӀакхоьллара. ШолгӀа тӀам тӀехь аша хӀун дира? И гӀазкхи чу баьхкича, шайн бусулба президент вуй, Халид Масхадов, кховсса а кхоьссина, и ша витина, шу дойдина дерг Европе даьхкина, и шайн бусулба пачхьалкх иза тӀехь чекхдолу дуьйнал а ца кхоьхьуьйтуш, шолгӀа Европе хьадаьхкина. Цундела йоккхуш ду и доза, дуьххьара балий тӀом пачхьалкх светский, демократический яра, нохчийн пачхьалкх. ШолгӀа пачхьалкх шуьнаг яра, шуна шайн шолгӀа пачхьалкх ларъян ца хиира, шу дуьйнал ца кхеттара. Цундела иштта доккхуш ду и доза. 400 шарахь, и за ислам бу бах цара тӀом, иза кхидӀа олу хьуна. Ну, цара хӀун дуьйцу ма де, вай по фактам говорим. У нас есть факты. Царна шайн луъург дийца. Вайгахь бух бу, вайгахь бух бу, цаьргахь шайн молланашкахь сан балаболийта бан никъ а дац цаьргахь. Шайн пайхамар сан балаболуш ю-кх уьш. Цхьа бу дуьйцу къамелан, цхьаъ. Мо, де хачи, чка вообще хилла яц хӀара дац, хӀу юха иза хенахь дац, я хӀара юха эксперт вахийна дац. 400 шарахь за ислам бина бу бах нохчийчоь. Бина церан варе ден неӀалт яккхийла. Бина церан варе ден неӀалт яккхийла. Дела воккхур. Цундела боху да, ши тӀом, цхьа тӀом, цхьа тӀом бац шуна, чисто политическом плане цхьа тӀом бац аьлла боху шуна аса. Дуьххьара тӀом светское государство, нохчийн къоман бина тӀом бу шуна за национальное освобождение. ШолгӀа тӀом за исламский халифат бина бу шуна, исламское государство. Цундела и тӀом буй, в политическом смысле цхьа тӀом бац. Поэтому мы его делим на этапы. Поэтому мы сегодня в дерьме. Протестую, ни за какой халифат второй тӀом. Это вот такие, как Удугов, которые цӀога дай соскочили, абсолютно не соответствует. Протестую. Протест принимается. В чём заключается твой протест? Ала так, протестовать там, дура. Нийса вуй, тойзан дин нохчийн къам ма дацара тӀаккха за шариат. За шариат вай доций хилча, гӀазкхи чу а баьхкина, дехкий санна Ӏалавелла, иза кхо мийра беш, дӀа а юьйцуш, кӀега хӀумаш Ӏиттара кхарна. КӀега колючий проволокаш ду. Халифат, и къам тӀаьхьахӀоьттина царна ца хиндера ма, иша ма хилар вай иза тӀем тӀехь, къам мо тӀаьхьа ца хӀоьттина. Дуьххьара тӀом хаза дерриг къам хьалагӀеттина, чекхдела иза тӀем тӀехь къам. ШолгӀа тӀом бу беш иза къам мо. Иза ду. Иза ду, это свобода, свобода, это понятно, но ты знаешь, что вообще, например, гӀел в осаде йолуш, цигахь процентов 15-20 цигахь джамаатовский настроение йолуш. И то, и они не такие, короче, то есть не с такими люди настроениями, которые там халифат, халифат. И гӀел в осаде йолуш. Абсолютно цу чохь. Ибрахим, я понимаю, я говорю с политической точки зрения. В тот момент на Мубараке Нет, всё равно. Всё равно неправильно. Ас цхьа жизненный пример ялийтиш. Государство, освободи халиф. По факту исламское государство. Ма ю. Хьо тӀаьхьахӀоьттина бахьана жамаӀатийн нах ма бу, Ибрахим. Блэр, батя, собур де, алло, ну, 29-й. Это уже партизан. Это уже партизанское движение. Когда было партизанское движение, тӀаккха и то цига хуьлуш йолу жамаӀат чуй цигахь хилла, со ма свидетель. Шен нормально сигарка уьш верг, там шпак тош верг, и нормально ду ца баш, я имею в виду, вообще ца хӀокхеран санна ца. Ца велхаш, ца вай, сема бош, мажвашин, что да, я ротин, таких не было. Там ребята приходили, потом их уже сажали на буддизм. То есть настроение там какие-то халифаты, малифаты, там вот это русский оккупационный режим, его мочить пытались. Когда тебя в задницу проводы суют, током бьют, потом ты раз не можешь у себя дома сидеть, Европы нету куда-то, тогда вообще не знали про Европу. Это не как эти сирийцы с корабля на бал сразу же прибежали сюда. У нас не было таких возможностей, поэтому шли в сопротивление. То есть и неправильно, не точно это, короче. Не, человеческих факторов. Кхеташ, но ас боху, дуьххьара тӀом болчу идеология хӀун яра, национальная идеология яра вай. республика чохь. Вот так вторая. Нет, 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 нет. Исламская идеология. Мо яц шариат. Вай, тойзан яц, ба, цергаш хьекхош, ГӀайла Асади чуьра эр болуш, хӀо проституткаш дина хӀара бохуш, цергаш хьекхош нах ма бу цигахь. Какой? Ну, кхета человеческий фактор, ас дуьйцуш дерг дуьненна хьалха уже исламское государство ма яра вай. Масха дӀавоьду Америка исламская, важа исламская. Я об этом. Ну, это да, это понятно, это да, согласен. Но То есть, он не про настроение людей говорит, а про государство. Да, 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 в этом плане я согласен. А так, ну, если мы 80% Ӏама цунна тӀаьхьа дацара, 80% населения этого не хотело. Не, къам поддержать и ца дара, да, это понятно, но если мы разбор полётов делаем, то там вот таких халифатовских каких-то настроений у людей вообще нету. Потому что опять же, в пользу, в мою копилку, и ас бохург ду, если должен. Къам тӀаьхьа ца хилар ма эша. И вот Тесла не спрячь, а мы Тесла с тобой, не знаю, братья-близнецы. Не, ну когда вы так выговариваете, там, как бы, до гӀаьскхи вайна тӀекхоьссина нарратив, мы с ним как бы смириться деш санна ма хуьлу, то есть это надо отстаивать, я буду это отстаивать, потому что я вообще никакую задницу никаким халифатом там не выходил. Я вообще не знаю. Обманутый бара, хьуна юха беша, циг бахана ша, церг. Не, не, там я вообще не обманут на тот период, ни капельки. Я обманут, когда в жамааты я попадаю, вот там я обманут. А когда я вначале выхожу, там никакого обмана нету. И у того, которого ты знаешь, у него тоже обмана нету, который со мной там был рядом. То есть я йолу шариатский судище, и хийцина конституция, и царна обманутый вац. Это ага. Не, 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 не. Я тебе, хӀинца Мунаев Ӏийса вуй, до Духай. Бусалба нах, ас после этого, тӀом дӀаболабеллачул тӀаьхьа, тӀом дӀаболалуш ша башей мохк бер бу ара бохуш бу. И дӀаболабеллачул тӀаьхьа бусалба нах дукха а баьржина, тӀаккха мел дер яра и. Да, ну и дело в том, что и самый цӀогдойуш беш бац, цхьа халифатчий, иштта ма дара элар, бехк ма биллаш, ну, по-другому это не назовёшь. Самый первый цигара, да, самый первый соскакивать динарш ма бу. Там, да, искренние были, но их немного было. Остальные все болтология, это она рассосалась там сразу же. А вот этого вышел Мунаев Ӏийса вуй, полностью до последнего, чучерчу жамаӀатчиц, один из последних цигара дӀавелла ву иза, да? То есть абсолютно церан оцу бичта, Украине дӀавахча цигара церан бичта вац шуна. Дера вац, суна Мунаевс цкъа и бид оправдывать беш, и тӀехӀуттуш суна цо къамел деш хеза меттиг ма яц суна. ДӀаяхийта ву яри цхьа вистхуьлуш халиф. Суна, я же прекрасно знаю, шен вирд дохуш кегий нах бу тхоьца цу хенахь партизанский движение юкъахь. Зуькар деш берш бу, кхин а ду, то есть. Не, и дац ас дуьйцу, вектор, направление, там тоже внутренняя идеология, какие-то. Кхин ду ас, Ибрахим, дуьйцу. Да, да, там тоже какие-то примочки, но у этих людей 100% халифатов нету на уме. Это я тебе отвечаю. Это понятно. В политическом плане боху, общая, объективная ситуация, иштта ма яри вай, дуьххьара тӀом болчу национальные интересы, светскую конституцию выбрали для себя. ШолгӀа тӀом бали уже и вектор совсем на 180 изменить ма йинийри иза нах. Вот я считаю, это и бахьана дара и вай тӀом тӀехь ийшара. А потом уже я предпосылки к этому, народ не поддерживал, я твой, обманут. Я вашу просто цул хьалха хилларг я не уловил. Ну вот и с вот этого момента, что первая была вот так, а вторая вот так. Цигахь просто. И чё, цигахь с протестом юкъаваьлла со, но в глазах мировой общественности, да, оно так выглядит, я с тобой согласен, но. И хӀун долийна хаьий хьуна ас, новкъа дина, куда и Мухьаммад бо, нах ас вац, цо элира хаьий хьуна. И ши тӀом къастош бу иза нах бо, и стаго, кхетий, он подменой занимается. Ас и ши тӀом къаст хӀунда беш бала, кхетош долийна хабар дарий вай, иза юкъахь дозун деш да. Иштта долийна хабар ду аьлла бара аса. Ибрахим, тозанс нийса боху, первая война была национально-освободительная, а вторая уже религиозная. Цунна реза воцуш ву, ца кхета со. Цунна реза вац со, потому что это неправда. Вторая, вот, например, кто в осаде был в городе, да, и потом прорвался, вот этот прорыв делал, там 70, если не 80%, там люди вообще не буддистских идеологий. То есть это первый там, там был нах бучу юка. Вообще, бесмал деш, бесмал деш хууш нах бац. Да, вообще, хууш нах бац. Полностью чучи ячбеш бу даже, же ваххабизм дӀахьакха еза бохуш настроение шаша бу цигахь, да? Но это просто если взять там некоторые, да, цигахь хила болу. Ну, окей, лозунг шу яра, Ибрахим, официальный лозунг хиннаг. Тхо юртара арабаха, тхо юртара арабаха беза бохуш бара-кх уьш. Арабаха беза бохуш. Суна хӀинца санна дагадогӀу, хӀорш и жамаӀат шу бераш лехьа буьйбелча, тхо юртара сан баккхий болу, сан девешин бераш, уьш буьйсанна юьртан, шу юрт чу догӀуш долу некъаш тӀе охьаховш бу, тоьпаш шайн карайогӀу а оьций, и нах юрт ца буьтуш, иццал изгойш бу-кх и жамаӀат ши, гӀунедина ши. Халиф, изгой. Дукха вахарг, мировое сообщество, то, что у тебя в селе происходит, не видит. Они видят твою конституцию, твоих руководителей, твои лозунги официальные, твоих официальных людей. И об этом ду ас дуьйцуш долу хабар, кхетий? А то, что... Но кхета, но и борьба шолгӀа борьба дӀайолучун, и нахана хаа ма ца, шер хьалха а ваьлла доцу, цхьана вогӀун лелачо дуьйцуш дерг, церан хьажа телевизор ма яц, тойзан, света даже нету. Аслан Масхадовс, и Америкехь аьлларг гина бац-кх Нохчийчохь пӀелгаш тӀехь багар балбан нах. Свет даже. Хьан дуьненна гина иза. Хьо дукха вахарг, Удоговс аьлларг хӀокху дуьненна гина, Масхадовс аьлларг хӀокху дуьненна гина. И ма дай вай дуьйцуш дерг, гуш дерг, дуьненна гуш дерг и ду. Хьан там селе душ дерг, дуьненна гуш дац. Вот мы о чём говорим. ДӀаяхийтий шу яра ролик? Лачу, Аллах лом, надистали. ВогӀу шу вайн Оьрсийчуьра цхьа Иван. Шуна хаийта, хӀара тӀом болчарна, хӀара тумсо гӀара, мумсо гӀара, вообще Нохчийчохь бац, уьш шайна дӀа Пятигорскехь, Москваш, шайн вообще цхьа а хало, бала, ни хрена, мацалла, дам мичара дер дара, яа хӀума, цхьа а бала хьегна нах бац шуна, хӀара болтать деш берш буй, иза а шуна хаийта. ХӀорш вообще я цхьа а Нохчийчохь яц шуна хӀорш. Цхьа Иван хьа а веана, цо хӀунда къестош ду вайна юкъа дерг? Цо хӀунда хаало шу вайна тӀе? Шу тахана хӀокху вахьа а хойшан, цхьа интеллектуалш дойл, цхьа мыслительш хилла вахьа хойшан, къамел деш ма дуй шу, цхьа чӀогӀа ойла хьайовзийча нах хилла шух. ТӀаккха шуна хаа ма дезара иза тахана хӀора пачхьалкхо и шайн суверенитет олуш долу хӀума дац, и хаза нехан санна лардо-кх цара. Цара массо а хенахь олу-кх тхан юккъехь долу хӀуманна цхьа а юкъе ма гӀерта. Тхан харжамаш белахь, масалан, тхан харжамашна юкъе ма гӀерта. Оха кхаш къастор ду, тхуна юкъахь правый берш бу, левый берш бу, олу цара, тайп-тайпа ойланаш йолу нах бу, партиш ю, оха кхаш къастор ду. Валлахь, тӀаккха шу чӀогӀа иштта цхьа нохчашах дог лозуш, къомах сагатдеш делахь. Аша ма бахара вай иштта, хӀокху дуьненан керла долу хӀокху хенахь царна вай дӀадаха деза, нохчи бохуш долу и кхетам, и дош, хӀокху керла дуьнен чохь цхьана агӀор нисдала деза вай бохуш хилча, вот тӀаккха и хӀума хьан тӀе хӀунда ца лоцу аша тӀаккха, и суверенитет бохуш долу хӀума? Вай ваьш къастор ду вайна юкъахь дерг. ХӀинцалц а цхьана агӀор къаста а деш, Ӏема Ӏийний вай? Аша и юьйцучу хенаш юкъахь. Бусалба дин далий бахьа, шу педофили дин далий, шадерг къаста а деш Ӏийна бахьа, и иштта, и тӀетоха бусалба дин далий, вай хӀуманца хӀума листа а луьстуш къаста а деш, иштта Ӏийна къам ду, иза а тӀетоха ма деза цига, бусалба дин далий ма Ӏийна. И юьйцучу хенаш юкъахь а вовшах керахь дала ма ца деллий вай, цхьана агӀор даьхна-кх вай. Цхьацца кризис хуьлу, хӀума а хуьлу, кризис йоцуш долу къам а цхьа делла къам ду иза. ХӀора къоман юкъахь хуьлу цхьа кризис. И кризисо гойту и къам дийна дахь цхьа политический, политикан агӀо цхьа болх дӀабоьду оцу къоман юкъахь. Ойланаш хуьлу тайп-тайп нехан. Иштта вовшах диста а хуьлуш. ДӀа ма йоьдий и политика, вовшах диста хила йиш ма юй вай. Цундела шу хӀунда гӀерта оцу кадыровера? И терминологи а лелош, и церан терминаш лелош. ХӀунда до аша и къамел? Нагахь санна шаьш церан ойланна тӀехь делахь тӀаккха хьалалайш, оха шу царна тӀаккха дерг тхуна билгал хир ду. Дела да ма таг яц хьо. Я Кадыров хьо а яц таг. Это Кадыров термин. Халиф, со ца кхета, хӀинца хьажалахь. Хьа ю и запись, дац, Пхьарматте ю и запись, дац, аса цара масийтта шарахь и кегийна долу и хӀумаш дац уьш. Тахана, дац, цхьана дийнахь хийцалуш ма бу уьш, дац. О, ма чӀогӀа хийцалуш бу уьш, дац. А хӀинццалц йолу и запись йоцуш ю иза. Я ма ю уьш, нахана дӀагайта йолуш яц уьш, и запись, хӀокхара дина долу къамелаш, хӀокхара тахана ма бу уьш, нохчий хуьлуш, один день. Нохчий хила а хиъна, суверенитет хила езий хиъна, селхана ма ца хаьара царна, цхьана дена дац, цара дуьйцуш ма дацара, и бохуш ма дацара, и запись йолуш яц вайгахь. Царна муьлш хилар вазлор ю. Дукха ю, дукха ю. Цхьа бух боцуш хӀума тӀаккха шу хьан дуьйлий бохуш. Да, ничего себе, хьажа хьакхунам ша кӀантах хета хьуна тӀе валла, ша кӀантах хета цунам. Цунам баккъал ша цхьа адам хета цунам. Мила ваха, цхьа кадыровский риторика ю церан, ила цо хӀун риторика йоху чохь суна хеза ма яц. ХӀун дуьйцуш вай нах? Кадыровн хьо чохь санна тӀе дӀалуш йолу меттиг суна-м хеза яц. Это шу Кадыров рекламина хьан вашина миллион доллар делла-кх. Кадыров, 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 мотт ду, Кадыров президент России ву. Хьан вашина миллион доллар делла-кх. Ах, тӀе харцо кхуллуш хуьлу и накъост вайн. Вай вахча цхьа риторика лелош ма яц кадыровский, суна хеза яц. Дер вай тойзан, вай хьовсур ду церан къамел, кхаьа цара иштта къамелаш дукха до ца до, хьовсур ду вай. Ани тӀаккха дерг тхуна билгал хир ду, тхо реза а ду Кадыров де, тӀе а лоцу. Кадыров вуй тӀаккха тахана нохчийн къам лардеш, нохчийн Ӏадаташ, гӀиллакхаш лардеш вуй иза, шуьга хеттача? ХӀунда аьлча цо бохург а эцу хаттар юкъахь, цу хьокъехь, цо бохург, аша бохург цхьаьна догӀуш ма дай, цо къаьстабо и хьалхара тӀомий, и шолгӀа тӀомий. ТӀаккха иштта шу дӀадахчам, тӀаккха Ельцин бехке а вина, Путин дийди а вина, ма ховш деза вай? Халиф, ара дин чуьра ара ваккхаш верг вуй? Любой. Во, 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 во. 1500 маьждиг деш волу, тӀетаьӀна маьждиг деш волу Кадыров полностью религиозная пропаганда использует. Кадыров нис кхернаг ву-кх Тесла. Полностью, хӀун олу цунах, къам дебилизоваться деш ма ду. Да вообще Кадыров ни при чём, гӀаскаш дойтуш ма ду, при чём. Кадыров хӀокхунна амир, халиф хила йиш йолуш ву, Кадыров хӀокхунна брат ву. Бусалба, со бусалба вац, суна Кадыров ара тӀохал дӀа ву. Цхьа какой-то хӀу ю, мы тут сидим, день и ночь говорим, 1500 между, 1500 между, где надо было, что дуьйцуш ду, это появляется, шу Кадыров, цхьа тера ма ду. Цхьа тера ду. Проброс мега, проброс. А ел цхьа проброс, давай. Скучновато без проброса. Давай. Обычно цӀахь интервью оьцуш олуш, и Тумсо, цуьнан гергарлуш хьахбеш хенахь, они постоянно подчеркивают, что его, дескать, спонсируют западные спецслужбы, Западу спонсировать беш буш, Западу спонсировать беш буш, он на Запад работает бохуш. И хӀунда дуьйцу дезаш цара даккха? Кадыровс миллион доллар хьадаьлла царна, миллион доллар. Кто на Западе? Кадыровс, Пропустить сделан зорга, хьаьлла, я не уловил, не поймал за хвост. Ну, в общем-то, этот, Тумсо и его брат, их спонсируют западные спецслужбы, и они на них, типа, работают. А когда пропаганда говорит правду, когда пропаганда говорит правду, когда, если, тем более, если кадыровские каналы. Очо, обожди, обожди, момент. Хьаьлла, очо, ца, за, Тумсо, цун ваши, запад. Кху чохь ца аьлла, Халиф, кху чу кхарчо яц юьйцург. Сан да, хьо мичахь олуш хеза? Чигатарка тӀехь юха цуьнан гергарчу наха и бохучу, и педалировать еш хуьлу уьш и тема. Ну, они же на всех это вешают, это серьёзно воспринимают, так, видишь, вот эти. А хӀокху чохь болчохь хӀунда ца олу цара иза? Нет, олу. Он, да, так. Не, ну, масийтта хезна суна чубаьлча шу. Суна жуьгтичу зарплата луш ду-кх лично, суна жуьгтичу Пентагон. Халиф, суна иштта, в частной беседе хезна хӀокху чохь болу основной иштта главный берш жуьгтичу цара финансировать беш, бусурба динан луьйш бу бохуш. И хиъча сразу со кху чу велар, ну, хӀума хьакхочуш ма яц аша. А Госдеп, Госдеп, хьо чохь пайхамар педофил ю ца аьлла, цхьаъ далахь. Это, хьо Аллахьан динан дуьхьал вуй ца хаийтина, цундела хьан шотта хӀума ца йолу. Испытание пройти ца йина, салам, да, алал зорг пайхамар педофил хилла ал. Ца ол, ца алу соьга. Всё, тогда ты будешь бедный лузер. Бедный, да? Да. Аллах, Аллах дойла шу шадерш. Иштта, кроме шуток, с точки зрения шун интересно делахь, и Мухьаммад, и бакъволу иштта, и хила а ца хилла аьлла хета суна. ХӀора бӀе шо мосазза долу керла цхьа власть мосазза йолу, цара шайга-шайгара и бича тӀе а бетташ, они там слепили какого-то сами, не понимают кого, и иштта хьадеана ду и хӀумаш, ну, сакхетам иштта бу-кх цунах. И цара мел дуьйцуш долу хӀумаш, и чудесаш оцу хенахь хилла. ХӀа, хӀа, хӀа. Хьан зуда, хьан зуда хьоьгахь яла нагахь, и дӀаяха йиш йолуш ю кхинца хьо и къамел деш ву, хьоьгахь хьехам бу-кх, насихьат. ХӀокхуза гой, хӀокхуза гой, между посольный. شوي شوي عليه. أسيرة. ألقيناهم. هربجي. هربجي روج آفا. روج آفا. براو. 4:24, ну, на деле. Телефон шайрош, снимать деш. Аш боху, и аят лелош дац. Аш боху, и аят болх беш дац. Цу хенахь лагой, да, дукха тахана болх беш ду-кх бусалба нах. Но иза на все времена деана ма ду иза. Я дӀагойту шуна, сар, ублюдок. Вы все врете, исламофобы. И арабизация терминан чисто для искры лелош дац. Вай къоман юкъахь, ну, разногласия дин юкъахь хир ю, кхидерг хир ду, амма коммунист ю, цхьа светский, ша йолу часть общества признавать еш ма ю, Секунду, секунду. Я вообще-то не пойму. Арабской культуре, русской культуре юкъахь хиджаб доцург фу разница цигахь? Арабизация, русификация. Вообще, хьалба, хьалла, хьатта, хьатта, хьа, Ас олу-кх, ас олу-кх. ГӀазкхийн культура дуккха гӀоле ю-кх Ӏарбойн культурал. Ӏарбойн культурехь, Ара, иштта раздаьккхина дуьйцур ду цара, Халиф. Не, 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 ас, не, ас къамелан бу. Абу Хьамза ларш дӀа эр ду цара. Да, да. Ну, асам соьга тахана хӀокху шин культурах нормально муьлханиг хета аьлча. Суна просто кӀай хьакхий, Ӏаьржа хьакхий ю кхузахь, но именно Ӏарбаша лелош дерг гӀазкхаша ца леладой, со 100% уверен. Ну, среди русских хотя бы можно жить, Я бы ответил, в сортах дерьма не разбираюсь. Да, да, да. Вот это, в том дело, ба, всю разницу в этом, что это, вообще я не могу понять. Вайн иза тӀохал дӀаю, ну, ас богам, цхьа со стороны, хӀинца хӀокху шина къамах цхьа нормально къам муьлханиг хета аьлча. Всё равно, что ни говори, гӀазкхаша-м цхьа хӀума, шайн хӀума лардой, шайн хӀума нахана навязывать дахьа, церан хӀума полностью искренне, СССР йолчун вай хӀума полностью искренне, да, русифицируют, бохьуьйсна, Ну, искренне-то ягеш дина цара. А хӀокхара хьайн хӀума дац, и меттаз доккхуш хьуна. Хьайн хӀума полностью, хьо уверенно, хьайн дайшан луьйчу, хӀара вообще страшно хӀума ду Ӏарбой хӀума. Полный, до того страшно, аморально хӀума ду. Халиф, ты стал на тонкий лёд, очень тонкий, сейчас провалишься, а ты? Да, со кхета, иза хала хӀума ду, в сортах говна, да, в сортах говна, если будешь копаться, дерьмом, говном запачкаешься. Цундела суна иза тӀохал дӀаю. Суна сайн культуриг, сайн дайша хӀуманиг кхочуш хӀума ца хета. Цхьа хӀума дац. Зубами. Русский культура хьаэца дац суна, цхьа хӀума Ӏарбой культура. Халиф, Абу Хамза шена юххе дӀавуьгур ву хьо, дац. Цунна тӀетевжа ю хьо тахана, дац. И туда заселиться русским, как главное. Салам, цунна дуьхьал ву хьо, тахана цунна тӀетевжа ю хьо. Это тоже не в этом. Но ас боху, хӀун ду, русский культурера я Ӏарбой культурера хьаэца цхьа пайда хӀума ца го-кх суна сайн культуриг хьаьжча. Цхьаъ дӀа а даьккхина, хӀара хьаэца деза хӀокхаьргара аьлла, мне вообще, я плевать на всё это хотел. ХӀунда цара гӀоза лелайойла. Царна мегаш, суна а мега, но соьга Ӏа а волий, хӀара хьайнаг гой, хӀокхахь хьан да дӀаяьлла хӀума ю, хӀара да хьажал, хӀара мел дика да ву, хьажал, хӀокхо кӀега тӀулгаш хьоькхуш хилла хьуна, арахиъча. Хьажал, хӀара ишша долу бер туьйсуш хилла хьуна, хӀокхо шен дайшах стуннан еш хилла хьуна. В этом нет ничего зазорного. Это суна гӀо ас, сан керта а волий. Сан дайша суна ца мега аьлла, охьадиллина ду, суна ца мега. Цу ма тӀехь дац, хӀинца и гӀазкхий, хьайн мостагӀий буй хаьа хьуна, хьайн агӀо юй хаьа хьуна, цаьрца дац юкъаметтиг муха латто еза хаьа хьуна, ткъа хӀорш а дац дин эцна хьа а баьхкина, хӀокхаьрца юкъаметтиг муха латто еза а ца хаьа, хӀокхаьрца кхахьпал алсам ду боху, иштта кхетий со эцу хӀума тӀехь. ЧӀогӀа, варо, Дела реза хуьлда, ахь до того нисса определить ди. ГӀазкхичул доккха кхахьпал ду кхеран культурехь. Лицемерие ю, блядство ю, разврат, вообще аморальность, вообще ша йолу букет яц. ХӀо гӀазкхашна тӀе а бохьуьйтий, гӀазкхашна тӀе а бохьуьйтий, собар де, гӀазкхашна тӀе а бохьуьйтий, кхетам чуьра дӀабаьлча дӀанисйора шен йиша а, шича а шайга. ХӀокхеран динехь мегаш ду, кхеран нормально ду. ХӀета кхана шичича виза мега. Нус яц хьан ваша велча, и хьаялийна цуьнца вижа мега. ХӀета, полно яздина, охьадиллина ма ду, ара ю тхо культура, тхуна нормально ду аьлла. ГӀазкхашна шайн тӀе бахьийтинчохь, шайн кхетам чуьра дӀаболчохь дора и хӀума. ХӀокхеран Дала, хӀокхеран Дела вуй, кхеран мозг чохь волу АллахӀ вуй, цо магош халел ду и, представить дайш, хӀара вообще блядский хьуна дан варо, хӀара сан блядство лехча карор яц, до того буьйха хӀума ду хӀара. Аморально хӀума. Иштта дуьшта, аса хьо бакъ лаца со стороны варо, хьан вола, хӀокхара гӀоли цхьа дан нормально, приемлемо, муьлхха хетар, бакъдерг ца аьлча, ца ваьлча, ала ма деза я. Дера деза-кх. Ну, бам суна уьш вуьш тӀохал дӀа бу. Халиф, есть такое элементарное, вайна массарна хаьа иза. Вай, гӀазкхи, вай определить дина дац. И вай мостагӀа ву, хилла а ву, 300 шо хан а ю вай иза дац, волуш ву аьлла дац. Вай определиться дина цу хӀуманна тӀехь, вайна хаьа и дац. ТӀаккха хӀокхахь цӀена дин дуй, тоьлла дин дуй бохуш, хьа а баьхкина дац, хӀокхара хӀумма доцу хӀума ду хӀокхарах. МостагӀий бан а цхьа тамашийна хета вайна дац. ХӀокхарах цхьа хӀуш мостагӀий бара аьлла, хӀокхаьрца дов лело а дац, цхьа и агӀо яц хӀокхаьрца, сега яц иза. ТӀаккха и динна а ду хӀокхара пихат деш дац, и дин чӀогӀа ду бохуш дац, мел верг молла а ву, дешна нах бу, иштта а бу, и дин бохуш пихат а деш, хӀокхаьргахь наоборот и шайга разврат ю. ТӀаккха хӀокхаьрца хӀара хӀуш муьлххачу агӀо мостагӀий бу аьлла дац, определиться ца дало вайн нахе, ца дало-кх, и тахана гуш бу-кх вайна. Ца дало хӀокхаьрца. А хӀорш а дац настолько развратно боьхуш ду хӀокхара вайна. А вайна и гӀазкхий, вайна хаьа уьш дац, вай мостагӀий буй хаьа вайна. Цаьргара хӀуъа дийр дуй хаьа, цара хӀара дийр дуй хаьа. Цхьа явно гуш ду иза. А хӀокхахь дерг явно дац хьуна гуш дерг. ХӀокхара тешнабехкийцани, ямартлоцани, цхьа уггар цхьа боьха хӀуманцани хьуна, хьоьцани чохь вижа а вуьйш, хьоьцани накъост ву а бохуш, лела а лелаш, хьуна тешнабехк беш нах бу хӀорш дац. хьо гӀазкхичуьнца хьуна хаьа юкъаметтиг муха латто еза. Цуьнца вижа ца везий хаьа хьуна, цуьнца за стол ваха ца везий хаьа хьуна, оьзда вер вуй хаьа хьуна. А хӀорш бу хьуна, дац, хьан накъостий а хуьлуш, хьан йиша-ваша а хуьлуш, хьан шича-маьхча а хуьлуш, хьан а бохий, дац? ХӀун хӀун ларвала веза хьуна, ца хаьа. Ну, хьуна, конечно, и то гучудолуш дерг шайга проституци ю хьуна цаьргара гучудолуш. Теш-бехк а цаьргахь бу, ямартло а цаьргахь ю. Иза а ду, важа а ду, дац, тӀехула тӀе и дин а ду дуьйцуш, дац. ТӀаккха хьо непонятка хуьлу, хьан нах а хуьлу, хьан нахана юккъехь теш-бехк беш берш уьш бу, йиша-ваша доккхуш берш уьш бу, шича-маьхча доккхуш берш уьш бу. А иза гӀазкхишца, я, и первый том вай гуттар а буьйцу, вай, наоборот, дац, сплотиться а дина, дац, йиша-ваша, шича-маьхча, лулахо а, вовшах а кхетта, гӀарчӀ аьлла, дац, барт бара вай. Иза гӀазкхишна дуьхьал ма ду вай. Вайгахь барт бара. А тахана дац, иза гӀазкхишна дуьхьал а дац, вай а дац, хӀорш бу, хӀокхара вай йиша-вашах даьккхи, шича-маьхчах даьккхи вай, вай шайра культура а дац, хӀаллакье хӀокхара дац, одним махом. ТӀаккха хӀун даккхийдийр ду вай царах? Ну, сайна гуш дерг дуьйцуш вара со. ДӀагойту вара, хӀадан, хьажа хӀуманна цхьаъ, ладогӀа хӀума яцаруш цхьаьллиг цхьаъ. Ай, бала ца беза, ца беза, нохчийн къоман юкъахь бу. Амма исламофоб, цхьанний кепара, мел и коммунист хилча, динан луьйчу стага хьуна, суна луьйчу ца хеза цхьамма вара олуш. Ай, нах раскрутить деш, и дуьххьара дӀабуьйлучу хенахь, бацара уьш, цхьана чат чу буьйлуш, микрофон латте бохуш, юха цхьаболчара цхьа опровержение йой, угрожать йой, иза дийр ду, важа дийр ду бохуш, цхьа раскрутить бина, и канал шайн подписчик набрать би цара, и цхьаберш вообще хьах ца бича хенахь, къайлабохур долуш ма бай уьш хенан царна. И аьлла бохура аса, и нах цхьа актуальный, цхьанний кепара цхьа сторонникаш бац-кх цуьнан. Идеян. Адам, ас буьйцурш, и цхьа динан луьйш нахий, цхьа билггал динан дуьхьал бевлла нах бац ас буьйцурш. Ас буьйцурш шаьш бусулба а бу, шаьш нохчий а бу. Аса-м бусалба динан луьйш мила ву? Бусалба дин ма-дарра хьадийш, аяташ деш, бусалба динан луьйш хуьлу. Пайхамар ма варра, чохь хьадийшкахь описать ма варра, охьавийча, Бухари, Муслим сборник чу бусалба дин луьйш хуьлу. Аяташ полностью цигахь долу тафсираш хӀокху экран тӀе дӀахӀиттош деш, бусалба дин луьйш хуьлу. Шу котамаш и бусалба дин дийца яхьаш яц, цхьамма ца дийцча долу яра. Дера яц, цхьаллиг цхьаъ шу таг яц, бусалба дин ма-дарра дийца. Ас хӀара къобал до, со хӀокху тӀехь ву ала яхьаш яц шу цхьаллиг цхьаъ. Дера вац бусалба динан луьйш цхьа да, я цхьанний динан луьйш. Ну, и бусалба динан ду хьадеана тахана тхо дайша хӀуманна тӀе бехлуш. Цундела шу бусалба дин мел цӀена ду дӀагойтуш ду-кх вай. Аша дӀа а лачкъийна долу полоса кӀел а теттина, боьхалла йий, аша маьждигашкахь, цхьанний хьехамашкахь юьйцуш йоцчул хӀара шу пайхамар ублюдок, педофил грёбаный, карабаьхкина нехан зударий дӀа а нисбеш йолаелла йолу. Я те? Нехан зударшна тӀехь и боьхалла лело. ХӀара шу педофил ма яра охьаюьйцуш ю кху чохь. Дера юкъа да бусалба дин луьйш ю боху шайн цӀог ма де, хьан а юьйлий шайн бусалба динан тӀехӀитта хьовсийша, шаьш таг бора шайга. Хьан юьйлу чу хьан кхойкхуш ма ду шу хӀора дийна. Амма эцу Ӏарбошца цхьаьна чӀогӀа мостагӀалла ду шайн, и Ӏарбоша вай галдохуш лаьтта, вай Ӏарбо. Ю, Ӏарбой буьйцу. Ӏарбой вообще нахрен тут никаким боком не сдались. Шу, хьо тӀехь волу идеологи ю, Ӏарбошна тӀохал, Ӏарбой цхьа а бусалба дин лелош вац. Ӏарбоша цӀа лелийна дац и дин. Шаьш хьалаьцна долу. Да, бала а бац тхо Ӏарбошца. Ӏарбоша шаьш хьалаьцна долчу къаьмнашка леладойтуш ду хӀара дин, лайшка леладойтуш ду. Кхетий хьо, лай вогӀу хӀокху хӀумано. Хьайн къоман дуьхьал воккху. Амма ца бохуш, амма баӀд баха деза кхо. Да, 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 амма баӀд. Шен полна бусалба хилийша, шух бусалбаш дахийтан са хаьдда-кх тхо. Шу вай цхьа а дин къобал деш яр дуьйцуш яц шу. Тхо-м дац цхьа а Ӏарбошна луьйш, Ӏарбошна вообще тӀохал дӀаду вай дуьйцург. ХӀунда аьлча цхьа Ӏарбо хӀара динах вешаш вац царна, хӀара создать йина идеологи ю хӀара. Уьш цхьа а дин лелош вац. 40 миллионов Ӏарбо мотт буьйцу коча жӀар ваьлла лелаш ву, ядрена ваша корень. Это, а нохчочун хӀунда ца меги? А? Цхьанне динехь ца хила, цхьа шен луъ дин лело. Шу муьлш ду тхуна хӀара дин тӀетаса? Шу хьан векал дин ду? Шу муьлш ду тхуна хьа а баьхкина, тхо дайша хала волург таг вац баха? Шу муьлш ду шича мара эккхар боьха хӀума ду, шича ялийра нормально хӀума ду баха? Шу къотӀаллин хӀумаш муьлш ю? Хьан юьйлий шу хьада, шайн тайпа тукха а далош, чу хьан юьйлий, шайн тайпаниг а кхана тхо, шайн тайпа а дуьйцуш дийций шайн хӀума дийцахь, шайн дин тӀе а товжий? Вай кхана Ӏуьйранна луьстар ду шу хӀу ю, шу тайпанийн тукхамийн хоттар ду хӀара къотӀаллин хӀумаш, хӀорш муьлш ю шуна юкъара йоьллуш аьлла. Нохчийн къоман дайшна лелуьйту тегрибаций, голубойшал дӀайуьллу хӀумаш йий, наркоман, алкоголикшал хужа йий, нохчал хуй, мунафикал йий боху, шу проститутка, шу мичара дойла йо къоман? Оха хӀумма а ца боху. ХӀара долччу дӀагӀо боху, хьо хӀун деш ю Германи хиъна? Шу Швеци хиъна? Шу хӀун деш ю вообще, хӀокху аренца хӀун деш ю шу? Аллахе аьлча, пайхамаре хьадисаш къобал хӀунда ца до аша? Бусалба дин луьйш бу. Бу хьан варе де цӀенна алцете, бусалба дин ма-дарра дуьйцуш бохучо. Дуьйцур долуш ду. Шу цхьаъ таг а яц хӀара дийца. Дохуш лаьтта вай вайх Ӏарбой хуьлуш лаьтта бохуш, и кхайкхамаш беш болу нах буй, уьш бу ас буьйцурш. Вукхерца сан дийца хӀума дац, я уьш а бац ас къамеле кхойкхуш, хӀунда аьлча со церан царний дин дийца, со оццул Ӏилма дац, Ӏарбой мотт а ца хаьа. Ва собар де, собар де, собар де иштта. И хӀун къамел ду? Ва Ӏарбой мотт а ца хуу, собар де, собар де, собар де. Аса, тӀаккха шена дин дойуш воцуш, шена Ӏарбой мотт ца хууш, хӀара къамел муха дийр ду? Собар де, хӀара къамел динарг хьо вуй, але, ваша? Ва дайца, ва кхин Ӏарбой хӀума а ца хууш, Ӏарбой мотт ца хууш, хӀара къамел муха дийр ду хьовсийша? Ва, ма тамашийна бу, хӀара боккха бит бу, хӀорш уже нохчий хилла. Има, ва хӀара ма вара динчу, шу воккха, ара воккха. Хьо дезаш вац, хьо цунна дуьхьал ву аьлла, сан хотя бы цхьа сомнение, ахь санна и закон хьуна, хьо дезаш вац, хьо, ахь санна и закон хьуна, хьо дезаш вац, хьо цунна дуьхьал ву аьлла, сан хотя бы цхьа сомнение елахьара, ас хьо бусалба дин чуьра араваккхар вара, кхетий хьо, нагахь санна хьо оцу хӀуманна хьайн даг царний хьо цунна дуьхьал ву ахь аьлла суна хьан хаийтинехьара. Любой вега ваккхар вара ас, кхетий хьо. Хьая, дойш, дойш, ву хьан вуй, дин. ТӀаккха аса бусалба дин чуьра окху ара муха воккху? Собар де, Мухаммад йо, Мапет йо. Ахь му, хӀара къамел хӀун дан дина ахь тӀаккха? Цу хенахь и аьлла, Дела, суна ца хаьа дин чуьра ара мила ваьлла, мила ца ваьлла, суна Ӏарбо мотт ца хаьа, я дин дой. Иццехь дийр дара кхин къамел. Ва любой наг воккхур вара шарӀ ца дезарг. И даг царна хьан хаийтина шариӀат дезаш вац, и закон, Аллахьан закон дезаш вац аьлла. Цхьа жимма хьан бусалба дин чу нах арабу, любой наг воккхур вара ас бохуш. ХӀара къамел дина петух хьо йий? Мухаммад Мапет, хьо чохь ладугӀуш Ӏаш ма ю, хьо йий хӀара къамел динарг? Вай шийца хуьйцу шу нах. Дин ду я бац. Аса, Иванни сан короткий память ю мотт тхуна кхана нохчи. Мотт. Сан хӀуьйнаг сара дицделла хета, дӀадохуш бу. Дера, вай дагадоуьйтур ду ша дерг, иншаллахӀ рахьман, вай шуьгара бусалба дин тӀелоцур ду. Хьайла, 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 бусалба дин. Дац, Ӏарбой мотт а ца хаьа, цара цхьа хӀума хӀокху Тумсос маситтос билгалдаьккхина иза. Цо цхьа хӀума эр ду тӀаккха. Суна ма ца хаьа иза, Ӏарбой маттахь иштта ду дац, и нах тахана цара беш болу болх, царна дуьхьал беш болу, цара и момент, и хӀу минотехь хьажа, вырезать, хьатта сан, и Ӏарбой мотт шуна хаьа, и ца хаьа, и боху. ЦӀогдойуш беш вай. Ибре, и мича тӀе лато еза, хаьий хьуна? Суна ца оьшу нохчаллица цхьаьна бин барт бохуш, яги ю хӀокхо буса, ас любойнаг бусалба дин чуьра аравоккхур ву, ицца тӀелато езаш ю. Нис цу тӀе, цу чохь чӀогӀа йогӀур ю. Коран и сунна. Цара-м йолу чат эфир вай дуьйцуш ма яц. Хали, и дойш до чу ара воккхуш муха лела и дойш? Ва цхьа, представь, де, Ӏарбой мотт дин дойш вац, Ӏарбой мотт ца хаьа кхунна. Ну, нах бусалба дин чуьра ара а бахалуш, иштта цхьана хенахь карматал хилла кхунна. О, дера, вай хӀинца тӀем тухур ду хьан видео. Да, да. Ну, и карамат дац, оха шуна цхьана метта духкур ду шуна карамат. Эфирин ма хилла вай дуьйцуш вана. Бусулба динах лаьцна цхьа вопрос лур ду бах, ша да, дехкор вац бах, хьайла вай дуьхьалаш кхидӀа. Гала а дохкий, хӀокхахь хӀара бах, хӀокхахь хӀара яздина ду олий, хьадахь цаьрца цӀа юха, вежарш хьадоьлла и хӀума, хьан ма диллинехь цигахь, кхин тайпа гӀоттаеш хуьлуш, тӀаккха эпаш буй го хьуна биттинарг цигахь ца, цундела царна дин дийца таро яц. Хьая? О, собар де, аяташ, хьадисаш экран тӀе дӀахӀиттош. ДӀахӀиттош дац кху чохь хьадисаш, аяташ достоверно. Эшкаш бу. Мухаш бу, наоборот, ду боху, И дукха со цу вежаршка вистхир вара-кх со, таса, мичахь бу вежарий? Дел да яцош. Дел да яцош, таллаг цхьаъ таг. Иштта лела езар юкъ шу шайн пайхамар санна елла дӀайовлалц. Таро яц. Германия а волчаьрга, вистхила нисделла сан, именно и ваца цаьрга гонда бала, цхьа явно динан лиш долу нах, цхьанна кепара идея продвинуть ялур ца хилча, цхьа болчу дуй. Иштта именно акцент на арабизацию еш, с этой стороны подходить деш болуш, сан хетира суна нах бац, цхьа вовши вахуьйш, цхьа عالم غير تحمل تخلي خلاص. Деш явно дӀабохуш бу. Я хӀорша иштта косвенно дац подходить деш болуш сан цхьа. Вовши генара нах бац, валлахӀи, сой нах бац шаьш. Бре, вай гӀовш кхетале со цхьана хезна а гина а вара. Генара нах бац боху вай. Ветеран цхьана гина вара, я хезар, иштта Берлине хезар Ӏаш. Тайпан тухме, тухме. Да, вача. Просто представь, кхара дуьйцуш дерг, гӀовше вай генара нах дац боху, иштта гӀовш детташ лелаш берш а уьш, хьалхе дуьйна дойуш ду боху, сайн дахарехь, хьо цхьана меттехь гина. Любой генара дац ца хой, нормально, нохчий. Дера дац, ца дера дац, ца. Юкъе ду вай, вай цхьа къам хиларна, цхьа нохчий хиларна, кхетам цхьаъ хиларна, юххера нах ду вай, генара дац, но уьш ша вайн гена бу. Уьш шаьш шайна а бу гена. Понтифик кхин хӀун ду хаьа? ХӀинца понтифик кхин хӀун ду хаьа? ХӀинца ИбрахӀим, Хизар, ветеран тхо юха вовшах кхеча, хӀокху хьан вола аьлча, вай кхоьллина Делора ваьхьар вац, и къамел деш вац, цига тӀе ван. Делан дуьхьа ваьхьар вац, цига тӀе ван, теша йо. Иццалх нах йоцу нах ма йораш. Иццалх. ХӀун и тешам шайца боцу дера ма бац церан цхьана адамица, мила ву понтифик. ХӀинца ИбрахӀиман, представь, Австри ду, догӀу Кёльнера къухашкара ветеран, вообще ларт лела хууш вац, цхьа мотт хууш вац, и поездаш тӀехь вуьйш, короче, со цунна дуьхьал вогӀу, Хизар волчу ИбрахӀим сразу дӀавогӀу. Это, сан цхьа а сомнение яцара, Хизар волчу вежа я ИбрахӀимехь, я Хизарехь, я цу ветеранехь, суна цӀа гинна, суна уьш ган оьшуш бац, суна уьш хьенан бу хаьа, вежа, хьо чохь церан кхетам хезаш ма бу суна. Это. ХӀокхара уллера нах бу иш, бу, шу уллера йолчехь ма бац шуна юкъахь тешам. Шу улле, шу динехь шен вешиг бац тешам. Хьан нус йолчу чу вогӀу йиш яц хьо, ёб твой рот, блядь, цу накха ца биъча. Кхетий хьо? Хьайн вашица бац хьан бусалба динехь тешам. Хьайн несица бац хьан, хьайн зудчуьнца бац хьан бусалба динехь тешам. Пришмандовкаш еш ма-дарра долу, бля. Кхаьхьтина шу да ду действительно, ша деш. Шеко яц цу дегӀан, шай бусулба динаца йолу шай хьагӀ оцу кӀел маскировать йо цара. ДӀабуьйлучу хенахь, цхьа Ӏарбойца дийраш хенахь, олий, оцу дӀабуьйлу. Юха цул тӀаьхьа жим-жим и хӀума тӀелоцуш нах шайна кабинчул тӀаьхьа гонахьа. Юха цхьа жим шолгӀа гӀочу йоккху цара, юха кхоалгӀа гӀочу йоккху, юха тӀаьхьарий дин дуьхьал ле а буьйлу уьш. Амма дон, и цо ша дӀакхайкхадаллалц дуй, цунна кийрахь дерг вайна ца хаьа, дон, цундела вай ца боху и цӀе шуна, цо ша бусулба ву. Цо мел боху, вай ца боху, и вац, и бусулба динан дуьхьал хӀуманаш дийца волавалалц боху ду. Нагахь санна Ӏарбой вай проблема ю, арабизаци вай проблема ю аьлла, и хӀума нахана дан гӀерташ буй уьш? Вскормить дон эту ерунду. Вот, и ерунда юй дон, иза фейк юй, иза нахана дӀадовзийта хала дац вайн. ХӀунда аьлча вай цхьа арабизацица проблема яц, я Ӏарбошца цкъа дахарехь проблема хилла нах дац вай, амма цара оцу тӀехьа, ну, оцу арабизацин тӀехьа дӀадуьллуш дерг шайн бусулба динаца йолу хьагӀ, ну, йолу мостагӀалла дуй хаьа вайна. Цундела и нахана довзийта, кхайкхадан хала дац иза. Яц, яц. Сабар да. Дера вайгахь хьан къамелаш дан ду петух тӀе. Сабар да. Хьо Ӏарбой хӀуманна тӀе а тожа, нохчо хӀуманна луьйш яц моттийта гӀерташ ю хьо котам. Дера гойтур ю-кх. Дикан дужа. Аллах реза хуьлда интернет йинчунна. Хьан ерзал петух. Хьо нохчо хӀуманна тӀе тойжинера кхузахь, я Ӏарбой боьрша доцу дин тӀе тойжинера? ХӀокху жоп лол хӀинца хьан а йолайогӀучу. Дарас нохчийн Ӏадат ду бохуш вайна юкъахь лелаш долу. Маркхетар олу цунах. Жиманиг воккхачун маркхетар иза хаза дика Ӏадат ду, цунна дуьхьал вай хӀума бохуш дац. Амма вовшийн махрам боцуш болу тегарий, зударий марбетта балар иза динан дуьхьал догӀуш ирча оьзда доцу хӀума ду. Масала, хьан гергара стегарий хьан хӀусамненан маркхетар, я шичой вовшийн марбетта балар. Дала хӀора боьрша стагана тӀедиллина ду шен чуьра зударшна дола дар, уьш ларбар, уьш Ӏамабар. Ткъа царна цхьа а махрам боцуш болу тегаршка цаьрга куьйгаш ца Ӏиттийтар оцу юкъа догӀу. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Нохчи волчу цхьана бусулба вашас деш къамел ду хӀокху интернет чохь. Вовшийн махьрам боцуш болу боьрша нах, зударий, уьш марбетта балар, иза чӀогӀа ирча Ӏадат ду вайн юкъера. ДӀадаккха деза, боху хьахдо-кх цо. Ткъа масал аьлла деш, цо шен накъост зудчун маркхетар, тӀаккха шичой, маьхчой вовшийн марбетта балар, боьрша нах, зударий. Иза, масалан, идеал до цо, тӀаккха динаца иза мегаш ца хилар хьахдо-кх цо. ТӀаккха цо динчу къамелан жоп луш, оцу цӀахь КВН-чиг болх бина олуш, хӀинца цхьана КхидӀа ма со хьан балаболийта маста яц, хьан балаболийта со ладогӀа. Аса-м хьан ерза, петух? Хьо иццехь хьанна тӀе тойжуш яра? Мича агӀор йолуш яра хьо хӀинца иццехь, цунна тӀехуттуш ма вара хьо, тунсо? Хьо нохчийн дайша охьадиллина долу, шен шича, шен йиша санна, шен нус санна, шен йишина санна тӀехӀотта везаш долу хӀума, буьйха Ӏадат ду, и дӀадаккха деза аьлла, иштта корта лесталуш, хаа ма хаьа хьуна, ай, корта лестабар, любой, иза вац, психиатр олу цунах, психолог, то есть. Любой психолог ву, хьо балаболий, хьайн жесташ царна лоцуш ма ду. Это хьайн жесташ багахь дуьйцуш цхьаъ ду, дегӀо кхинаг леладо. Хьо балабол хилар уже бахьа, хаа ма хаьа хьуна. ХӀорш шен бусулба дин чуьра иза хьо ма дац, ара ма бойла, хӀорш сан дуьйцу охьа хьайна, хӀорш вац, хӀу бахьа йолу, иза видео дӀаяйтина, хӀорш, короткий, хӀинца муха бахьа йолу, хӀой. Всё, Алла реза хуьлда, Алла реза хуьлда. Ас боху, хӀун ду хаьий шуна? ХӀинца иццехь тумсо сена тӀе тойжина вара, э, нах? Алло. ХӀинца хӀун хьан ахьа дуьйцу гатта яр дац, хӀинца хӀун бах. Ас боху, иццехь сена тӀе тойжуш яра хьо, пришмандохк. Хьо цу дин Аллахе аяташ, пайхамаре хьадисаш къобал ца деш, хьан а еана. Даже люди Писания юкъа бохуш боцу нах болчу 80% атеисташ болчу хьадеана кхахьпа, хьо нохчашна бусалба динехь иштта далахь нормально ду бохуш гарзалар, хьо хьо ма яц, я бусалба, я нохчий. Дела воккхалора яц. Ибрахим, дӀаяйтина хьуна хӀара важа. Как ты Гуш ю? Йон, йон, йон. Ты относишься к людям, которые религию доводят до абсурда, где тебя вгоняют в угол? Либо ты чеченец, либо ты мусульманин. Когда тебе надо от всего отказаться, что тебя идентифицирует как нохча. Ну, крайности, они есть всегда. И фанатизм, видите, с одной стороны, есть религиозные фанатики, у них своя крайность, а есть противоположная крайность. И они как будто бы друг друга уравновешивают, эти две крайности. То есть одни ХӀара Закаев санна юкъахь хиъаш ву хӀара рефери. ХӀа, донаш бу, хӀа, донаш бу. ХӀа, донаш бу цхьа левый радикальный. И донаш бу царна дуьхьал бу. ХӀара юкъера золотой середины тӀехь хиъаш ю хӀара. Ни при чём, ни при чём, я ни при отказываются от крайности. А есть противоположная крайность. И они как будто бы друг друга уравновешивают, эти две крайности. То есть одни отказываются от своей идентичности как чеченцы и какими-то космополитами становятся, идентификация только как мусульманин, допустим. А их противоположность — это те, которые полностью отказываются от ислама, и они вот только, значит, идентифицируют себя как чеченцы. И на самом деле мы, конечно, далеки и от той, и от той крайности. Мы являемся мусульманами, являемся чеченцами. Наши традиции и обычаи Хуй золотой середине, ма интересно. Любим, практикуем и агитируем за то, чтобы мы наши традиции и обычаи любим, практикуем и агитируем за то, чтобы мы эти наши обычаи и традиции прививали своим детям, чтобы мы их, несмотря на то, что мы находимся сегодня за пределами, чтобы мы всё равно пронесли эти свои обычаи и традиции. Ну, нохчо тӀехьа, шу Ичкери тӀехьа баьхнарг ву. И Хьамбали, Хьамбали, Да, Абадаевич просто кхайраяьлла нир яц. Кхайраяьлла нир яц, страшно. Собар, иштта дуьстах томсо, а хӀара мила ву? ХӀара мила ву, хьажа? ХӀара къамел дина мила ву? Къуръан, суннат тӀехь боцуш болу барт муьлха тӀехь, кхин хӀун барт хилийта доккху шуна? Кхин мил мича барте кхойкхуш бу шу? Валлахи, ца оьшу тхуна Къуръан тӀехь, суннат тӀехь боцуш болу барт буй, нохчаллал тӀехьий, вайнахал тӀехьий, Кавказал тӀехьий бохуш долу барт тхуна оьшуш бац, тхо цӀена ду оцу бартах. Къуръан, суннат тӀехь боцуш болу барт буй, тхуна оьшуш бац. Иза ца эшна, пайхамарна а ца эшна, и саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабашна а ца эшна, табиӀинашна а ца эшна, царна тӀаьхьа бохуш болу имамашна а ца эшна, тхуна а ца эш. Цундела цу берте ма тайпа. Жим вара, жим вара, неопытный, неопытный вара. Ой, собар де, хьан дика ду цу хенахь, хьан дика ду цу хенахь, жим вара, цу хенахь жим вара. ХӀинца свежий, хаза диканиг дуьйхьа, тӀедуьйхьа духар ду, хаза диканиг Мерседес чу хиъна, миллион доллар хьакхаьчна, хӀинца дийцинарг хазийта аса. ХӀокхунна тӀехӀуттуш вара шуна. Хьажалаш, нохчийн Ӏадаташ. Халиф, собар делахь. И тӀаккха и интересно хӀун ду хьуна аьлча, эцу хӀуманна тӀехь, хӀинца селхана цо и дийцина долу хӀума дац оцунна тӀехь, тахана почему-то уверен ву-кх со цунна, и селхана ша дийцина долу хӀуманна тӀехь аят карор дара цунна, отмазка карор яра цунна, одним словом. Хуур дара цунна отмазка. ЦӀоган де ког баьккхина, вахархо, цӀоган де ког баьккхина, кхин хӀума дац. Ну, царна карадо бохург дара сан, цхьа аят цара цундела дара иза, цундела дара иза, ца олу цара, цхьа отмазка ца йохуьйту цара, цхьа аят карадо. Цхьа сура а карадо, цхьа движение йоккху цара, хаа ма хаьа цара. ХӀинца бах на Коране, сунне ду бах, ца бах, хӀинца на традициях, на хӀунда, на Ӏадатах дац, шен доьзалш кхайош. Ой, хьажа, хӀара нохчийн традицияшна тӀе бехлуш волу, хӀокху хьокхунна тӀе хӀуттуш ма вара, хӀокху хьажа, со хӀинца дина къамел ду шуна, хӀинца свежий. Кхин цхьа ирча хӀума хьахор дара ас, нохчийн Ӏадат ду бохуш вайна юкъахь лелаш долу. Маркхетар олу цунах. Жиманиг воккхачун маркхетар иза хаза дика Ӏадат ду. Цунна дуьхьал вай хӀума бохуш дац. Амма вовшийн махрам боцуш болу тегарий, зударий марбетта балар, иза динан дуьхьал догӀуш, ирча, оьзда доцу хӀума ду. Масала, хьан гергара стегарий хьан хӀусамненан маркхетар, я шичрой вовшийн марбетта балар. Дала хӀора боршца шен чуьра зударшна дола дар, уьш ларбар, уьш Ӏамабар. Ткъа царна цхьа а махрам боцуш болу тегаршка цаьрга куьйгаш ца Ӏиттийтар оцу юкъа догӀуш ду. Халиф. Да. Халиф, Халиф, хезий хьуна? Салам алейкум ва рахматуллах. Нохчи волуш цхьана бусулба вашас деш къамел ду хӀокху интернет чохь. Вовшийн махрам боцуш болу берш нах, зударий, марбетта балар, иза чӀогӀа махрам дӀадаккха деза бохуш хьахдо цо. Ткъа масал даьлла деш, цо накъосто шен накъост зудчун маркхетар, тӀаккха шичой, маьхчой вовшийн марбетта балар, берш нах, зударий. Иза, масалан, идеал до цо, тӀаккха динаца иза мегаш ца хилар хьахдо цо. Оха, Ӏанта гӀочура. Дин дойш, дин дойш бац халифин. Кхетий хьо? То Закаев сан дац, юккъера сторона да. Эцар гӀо, эцар гӀо. Юккъера гӀант, хӀинца гӀо, юкъа, хӀинца вай дӀахӀоттина, и русский Иван сан колышка бу. Хьо юкъе хаа гӀерта, хӀинца кол тӀе хаа веза тумсо. Юкъера, юкъа. Проброс тиша, на секунду, бехк ма биллиш. Проброс тиш. Халиф, хьо Къуръане специалист хила, а шо даже уже и номерш тӀехь, сунна тӀехь, йойши 4:24 аят бохуш. Подробно иза полностью разобрать дина, ваӀдилна а, кху чуьра вай вежарш, бусулба вежарш а хишкаш. И юкъ волу, и куьг даккхар дац, вот иза разобрать дан дезар вай цхьа дезал деккхар. Буьйсанна кхоъ даьлча дуьйцуш дерг ду, буьйсанна кхоъ даьлча. Иза ду вообще хаза дерг. Просто, да, аса, хӀара хӀинца бан тӀехь кхуьуш вац, хӀара мел хаза ду. Просто, да, къайлеш тара кари. Не, ас дукха дер цун ойлин. Юкъ волу куьг даккхар, юкъе куьг дахийтан валлар. И вообще страшно. Ма чӀогӀа защищать вай, тумсо ва. Ма чӀогӀа защищать вай, тумсо ва. Ма чӀогӀа юкъара дӀаваккха гӀерташ дац, ма чӀогӀа лела. Хьажал. ХӀинца со тӀаьхьа ца кхуьуш верг хӀуманна дац, хӀинца хӀорш хӀинццалца Хьамбал, Шамбари, хӀун яздина шиъ бен вацахь, хьан кхолла, кхоъ егий боху, и цхьа кӀур бу а гӀар кегош. ХӀун яздина Ӏийса-пайхамар, ИбрахӀим-пайхамар санна, иштта АллахӀо жӀов хьакхийдош, оццул бусулба нах бу. ХӀорш хӀинца вообще Ӏаьрб мотт хууш бац, бусулба дин хӀун бах хууш бац. ХӀинца, короче, нохчийн гӀиллакхашкахь, гӀуллакхашкахь дац полностью шен доьзал, массо а хӀума, короче, хӀинца селхана томур, зерташ дӀадаха деза, массо а хӀума дӀаяха еза, зукр деш еза, дӀайойла хӀума шу боху. Хьан похилла ара иштта веган. ХӀара зерташ дӀадаха деза, шен гемой вайга, оккхажал. Дери, вайга шайга тумсо. Тумсо, вайга шайга йо. Дела, хӀинца хаа дезарам. Суфисташ бала, хӀуъ бала, вайнаш бу бохуш, баркхош хӀинца, иза хезира суна цхьана. Дац. И хьайн вешийга, хьалха вешийга шайн вовшийн къастаде цхьа хьалха, дац, шайн чохь. Эй. Ца кхеташ, методичка новая пришла. ХӀун боху цу методичка лоьхург? Хьуна декхаре ма дарий иза. Динна юххера, да, зор ген бохуш бу кхо, да, на шпагат. Да, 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 да. Политический, политический блогер. Селхана зерташ дӀадаха деза баьхнарг вара шуна, хӀинца шуна хезна. Там дуьхьал дер долу дела. И так вот вопрос. Хила ма дезза нийса бусалба дин дӀахӀоьттуш, зер духу дийзи, сори, что так длинно. Не зачитывай, брат, если провокационно. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Цхьа а провокация яц, но не. И Зерчаш дохадан дезий, дӀадаха дезий уьш, цхьаъ шеко яц-кх. Цхьаъ шеко яц цу тӀехь. И зерчаш Дела воцчунна Ӏибадат деш, Делаца накъост веш меттигаш ю-кх уьш. Дела воцчунна кхойкхуш меттигаш ю уьш, цхьаъ шеко йоцуш бусулба динехь дӀаяха езаш. Уггар хьалха цига бусулба Ӏедал, бусулба нахана дона кера и мохк беанчул тӀаьхьа, и мохк муьлхха болу кхин мохк беанчул тӀаьхьа бусулба нах уггар хьалха кхидолу хӀуманаш далле дан дезаш дерг ду-кх и. Цу тӀехь шеко яц, оцу тӀехь со цкъа нийса жоп даларх уьдуш со ца лелла хьуна. ХӀинца хӀара хӀумаш яц хӀинца, хӀара Мухьаммад-и, хӀара шиш Ӏанинарг-и, хӀара Тумсо. Ткъа скайповский ю-кх сан дӀаяьлла хӀума ю-кх, Делан дуьхьа ю суна иштта дац, оцу скайповский дӀайоьлла хӀума ю-кх. И ду, и скайповский сам сан цхьа гӀехь-мехь ду, иза юкъаметтиг, ну, кхаьрца-м яц. Скайповским ша юй хууш мостагӀа яра уже. ХӀорш представь, нохчийн мотт буьйцуш. Къамел дац, Кадыров, гӀаскхиш хир ду аьлла, агентство аьлла, ца хаьа суна. Да нарратив цхьаъ ю-кх. Да, тхуна-м хаьа шу хьенан агенташ ду ала. Шмаков вуй, Шмаков шу куратор, Шмаков и къахьт ду. Де ду, тхо тхайн къаменан бух бу бало. Эскипара кхиза хирг хир ма дац чу эсэм, халиф, дера хирг хир дац, дохко а бевлла, нохчалла дезаш, нохчалла тӀегӀерташ, хьабохуш. Хей, чӀогӀа къиза ду шу, да? Ма къиза ду шу, да? Дела, ма дохко, иш дохко цхьа цӀоган тӀе хи кхаьччи бе и цхьа. Дац, иш дохко муха бовлу, иш хууш ду хьуна вайна. Аш ца бовсахьара, дара хала бара, эсэм. Вахархо, вахархо, ахь хьайн доьзал кхаба гӀерташ, хьайн гергара нах кхаба гӀерташ, хьайн года болчарна иштта хьайн дегӀера гӀора дӀалуш, хьайн огород лелош, хьайн бежан лелош, хьайн даьхни, хьайн къа а хьоьгуш, хьанал даьккхина рицкъ ду. А хӀокху ара вайн дохко ваьлла, хӀун динга. ХӀара хӀокхо хӀун дина хаьа? Тысячами кӀентий бац, уьш вай бойур буй хууш, 100% до дӀа а вигар, Москва обучить йина, балбалай бал, хӀун дийца деза, гарз муха олий, дӀа а вигар, Ӏама а вина, вай официально мостагӀа вац, цо важа мостагӀалла дий вай, ара бусалба дин ю боху, боьрша йоцу хӀума. Иза дуй, иштта Ӏехо беза вайна нохчий аьлла, дӀа а вигина, обучить вина, новкъа а ваьккхина, полностью сопроводить вина, Польшера араваккха бутт или кӀира дисанчена, юне депорт, Грузия депорт йисанчена, спикер Совета, меня парламента, хӀун связь официально чӀираш кхайкхош, тӀехь представь, де шайн юьхьаш гойтуш, видео, прямой связь, прямой связи буйлуш, вахархо, кхуза дохко, кхуза дохко, вахархо. Да, Навальныйс рекламаш, вахархо. Тахана миллион долларов ахча дац хӀинца. Ахьа вайшин дахарехь даьккхина долу рицкъ вовшах тоьхча а хир дац, максимум цхьа 500 тысяч, 300 тысяч. Уггар дукха 500 тысяч ду. Вай шина адамо, вайшин цхьа къахьегна къа дац, вайшин чохь са мел ду. ХӀокхунна вижина Ӏуьллуш, Аллахо Швеци тӀехь даийтина, представь, миллион доллар. Ну, да, Хабиб, телефонаш тӀехь бохург бича хенахь, нах давать беш хенахь дина, юха хӀокху сервера чӀогӀа сайша нах давать беш, вай цӀа 37 лаьцна, юха 40 Вай, АСМ, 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 цо эцу Нохчийчохь дӀа а бигина пытать байтина кӀентий къаьхьа де ма ду. Цо полностью ша сдавать беш. Цул тӀаьхьа. Халиф, хьажал, ши-кхо шо хан ю, вай шадерг и дуьйцуш ду, вайна хаа а хаьа иза дац. Цара дийцина долу хӀума, аьлла долу хӀума цхьа дика дӀаязйина а ду. И ца хууш дац вай. Шадерг ду. И нах цара, и до, кино чохь санна, деш шайн хуьйций гуш ду вайна иза дац. ХӀинца тахана дац, вайх башха а ца бешша, хӀокху шина-кхаа шарахь вообще дац, вайх лаьцна цхьа вуьшта дац. Ну, одним словом, дац, иштта цхьа дахьтоьттуш Ӏийна болу хӀара нах бац. Тахана хьажа, мел результат, Абакс ма-аллара, мел результат хили, со всех сторон дац результат хили. ХӀинца вай ша вега нохчий хила лууш ву кхуш дац. Ша вега дац, хӀинца массарна а лаьа нохчий хила, хьая. Ма чӀогӀа хийцало хӀара нах бац уьш. Хьамбал, мамбал, шарбал, кенгал ву цара. Ой, цунна, короче, дон, цундела бахара ас. ХӀинца, хьажа, ахь селхана хӀара ма дийцинера аьлча, дац, эс Тумсок, дац. Цунна цхьа аят карор ду хьуна цигахь, отмазка тоха дац, цхьа аят царна карор ду хьуна, дац. Вообще, хӀара мотт ца хаьа царна, варо, деш, вообще, религиозный цара вопрос ламало бах вообще. Это вообще хууш дац цхьа хӀума. А иза, СМ, 100% хаьа вайн. Уьш дерг кхеташ ду вай, дац, настолько противный нах бу уьш, дац, бух боцуш нах бу уьш, иза тахана дац, уццул дац, селхана шаьш аьлла долу хӀуманна тӀехь чекхбевлла болуш нах боций хаьа ма хаьа вайна иза. Тахана уццул хийцало уьш, тахана нохчий хила лиъна царна, дац, сиццалц Ӏад Ӏийна, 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 тахана нохчий хила лиъна царна, дац. Уьш уццул хийцалуш цхьа теш бехке нах бу-кх уьш. И бусулба динехь шаьш бу бохуш болу нах бац церан и хуьлукъ, и хӀума дац иза цхьа. Миска хуьлу уьш, цхьа и теш бехк мегаш хуьлу церан, гӀера дуй баар мега церан, дац, ахь аьлла долчу дешах жоп ца дала. Ну вот представляете, они там вот рождались, там три-четыре поколения, сколько, да? Отмаз тоха мега церан, цхьа шадерг мега церан, дац, эс нех. Вайна гама гини иза. И мел долу хӀума магадо-кх цара шайна, дац. И шадерг магош ду-кх цара, и борш мел долу хӀума магадо-кх цара. Пока вот такие, как Дон Аш, как Задунайский, как все вот эти вот шариатчики. Цу тӀехь дац, вот эти люди, которые с бородами заявляют, любой чинам яга, йогур ю, кхидӀа, кхидӀа. ХӀара бу бохуш болу политикаш тахана гуш бу хьуна, а? И нохчалла, и адамалла бохуш долу хӀума хьалха тоьхна дац. ДӀайолу церан, дац. ХӀара блогерш иштта дӀагӀур ю, дӀабахана бара, бацара вайна ши-кхо шо хьалха хаа ма хаьара кхарна. Тахана хьан гуш ма ю аша, черчаш гуш ма ю аша. Тахана хьан нохчий хилар, и селхана баша а ца беш волуш, тобанна а ца беш волуш, ну тахана факт, хила лийгӀа царна, тӀаккха хӀинца тахана тхо нохчий хӀуманна тӀехь дара хӀинццалц бохуш, дац? Арабевлча эхь дац царна, эхь хетар долуш нах бац. Ва, ва, хьадашо, да, дукха бехари вай, дукха бехари вай, ма дийца хӀума шеца йоьлхуш лелар шу. ХӀинца шаьш ца дийцинера, ва, хӀунда аьлла, бусалба дӀа йоьлхуш, нохчий хӀуманна тӀехьа дӀаловчу хӀора ду шуна, Ӏад тӀе дӀайолу, ма дийца хӀумаш бехари, шу хьалха шо ба ма бира. Юхалиста Хотя он, возможно, нас не любит. Ӏад тӀе ма дийцара, хӀумаш чӀогӀа ма бер. Воккхавина волу, дика ду, суна чӀогӀа хазахета, цу хӀуманна тӀехь дац суна евзаш хӀокху канал чохь со, хӀокху канал ву, хӀара вай именно хӀара кӀентий чохь болу, хӀокху чохь хӀара со хилла а вац, кхин дехьа-сехьа къийсавелла а вац, цхьаьна а ву суна уьш. Цаьрца цхьаьна сайн къамел догӀур ду аьлла ца хета суна. ХӀокху чохь а дац, и гуттар а дуьйцуш ду, и нохчалла бохуш долу хӀума, и адамалла бохуш долу хӀума, и цӀендерг, и боьрша дерг. Цу тӀехь а, хӀокху хене а девлли, хӀара массара Ӏиттарш ешшехь а, иштта ма дара, вуьшта ма дара, иштта ма дарий, хӀара ма дарий бохуш, шу 40 саг вай ваций, 50 саг вай ваций бохуш дац. Ну, ша вегга а хӀокху чу волу чекхван вевлла, вегга мел волу блогер хӀокху чу волу чекхвелла, мел волу политик хӀокху чу волу чекхвелла, мел волу простой волу вахархо дӀакхаьчча хьуна, хезна хьуна, шайн массарна а дац, ФСБ-н хезна хьуна, КГБ-н хезна хьуна, Украинехь болчарна хезна хьуна, Европехь болчарна хезна хьуна, массарна а хазам хезна хьуна, хӀара вай хӀокху шина-кхаа шарахь дуьйцуш долу хӀума, кхаа-деа шарахь дуьйцуш дерг дӀа а кхаьчча, тахана ган а гина, гур ду, тахана и результат ю, кхана кхин а чӀогӀа а хир ю. ХӀунда хир ю? Вайгахь вешан адамалла а йолуш дац, вешан государство хӀуманна интерес йолуш арадевлла долун дела. Цундела вай хьекъал а кхочуш, ала а, дийца а, цундела вайн юьхькӀам ма хуьлу. Кхана Ӏуьйранна кхин а чӀогӀа а хир бу. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Дала шеко яц. Хьожа дӀаяьккха хала ду, вайн, вай буьхьал ца лелийна. Цундела цара хӀинца ца дан гӀерташ, уже всё, хьожа дӀаяьккха хала ду, баьхьавелла ваьлча. ХӀара ду цара лелорг. КӀеран олуш ма дацара вай хьалха, юьхьӀаьржа мер кӀел ю, кхана а лама а хӀун хир ду, ойла езаш яра. тахана уже гойн вайга ла а доьгӀуш, Ӏаш бохуш, маьӀ-маьӀне. Вай дуьйцуш дерг уже дӀа а дуьйцуш. Халифс ма бохура тӀаьхьара, ваьш дистам бу вай. Кху чохь вайна дистуьйра. Бусулба дин тӀе а хӀиттина дац, и защищать деш дац, и пхьармат санна, халиф санна, оха чохь беш санна, цхьа а суна ца гина, цхьа а канал ца гина, цхьана а меттехь ца гина, чӀогӀа защищать. Пхьарматех вообще ма кхера оха со, боху со, иза цуьнца къамел даг. Дар дуьйцу цара, и тӀаккха халифс боху, эс да мегаш ду-кх иза, дац вайн дуьсур долуш ду, вара динна а дац, и дӀадахьа нах а бац иша, и дӀакхехьа нах ма бац иша. Варш шеш ма дайду. Вайн дис де дисан арам. ХӀинца дуьйцург ца а дан, суверенитет, маршо, хӀуна цӀеллаг цӀа цара и хьахош ца хаза, цун Коран и сунна, хамбал бин бамбал ван бамбал, хӀуна дин, вай хӀуна дин, жамаӀат, вай тавхид, Коран и иншаллах, вай Аллахи закон. Ни хрена ца Ӏаз нохчийн къоман гӀуллакх хьахийна нах ма яц и ублюдкаш цхьаллиг цхьаъ. Хьагайтиш, елахь суна, иштта аш санна, ас санна цара нохчийн къоман маршо хьахийна метта. Тахана хӀинцца гайта ю, хӀинцца вай гӀо маршо. ХӀуна, хӀун маршо хьо, хьо насильственно кто-то власть ему присягает бохуш, Ӏаш хӀокхунна ваша ву, бусалба дин чуьра ара воккхуш, чу воккхуш, хӀара ву кхунна адвокат вац хӀунна. И ву. Ва, короче, вообще цхьа тӀедуьтуш дац нохчалла тӀехь, вайнахал тӀехь, Кавказал тӀехь, вообще деш дац шуна тхо. Хамбал бин бамбал, хӀуна дин, Коран и сунна. Просто а де, цӀа и шаьш ца дитина, сан хьа баьхкина, нохчий Ӏедал балхехь хилла, и цига мух вала, и вай ву шуна, вай царна ойла йолуш вац. Ху, Ӏедал балхехь хилла, цхьана дийнахь бен болх бинарг воцург, аша вен веза бохуш къамелаш хезна-кх суна. Цхьана дийнахь балхонаг, Ӏедал балха, аша вен веза бохуш шу къамелаш хезна ма ву со. Дера ву-кх. Мича дохий шу и бусалба дин, Аллахьа лоьмаш, цицкаш, котамаш, шу хӀун хила хила? Ва, Дела, ма дӀаяьлла положение, шу Аллахьи, шунаг, шу педофилинаг, шу диннаг, шу кхета, шу тешам, вообще цхьа чо ца беш со уже, аша хӀун лела? Ва шу хӀун хили? Суна уже сайн сайх эхь хета-кх дин айса лелийна аьлла. Вай кхоьллина Делора хета суна сайн чалхах эхь. ХӀара сайн чалх Ӏуьйранна уггар мерза белчан гӀитта а еш, ракам хӀитта, хӀо сайн чалх эхь хета-кх сан син. Сан кийрахь долу син сайн чалх эхь хета-кх суна. Представь де, тӀулган ракам хӀитта, кхин боьрша а те доцуш долу дин лелийна-кх ас. Представь де, иштта охьакхосса мегаш долу дин лелийна-кх ас. Сайн чалхах эхь а, къа а хета-кх суна. Дӏабаьхка болуш хӏумма а дац. ХӀунда аьлча жимма мала цхьа хӏума ца гуш дӏайоьдуш ю. Кхетам бац со жималехь, цхьанна хӏуманах ца кхета. Ша иштта дӏалело деза моьттуш, иштта тӏедожийна хилча, хала хуьлу. Маршалла ду массаьрга а. Маршо, лела ца суна. ХӀинца и баккхийнаш чӀогӀа хала ма ду, и баккхийчаьрга дийца, меттаза хӀума ма ду, я чӀогӀа осал хӀумаш ма ду, йо, чохь. Иза преимущество хета суна цу боьршо цу идеологи. ХӀунда аьлча охьа ма-дарра, хьажа да, хьажа нана, хӀара хӀун ю вообще вайна юкъахь, хӀара муха, хӀара хӀун дин ю ала йиш яц сан цаьрга. И преимущество хета суна цу дин вайна юкъахь. Дийца йиш йоцуш хӀума ма ду хӀара. ХӀара Делера ду боху соьга, представить де. Сан дегненга охьахиъна дагавала йиш йолуш, никъ а яц кхин дин чохь. Вай да, нана, хӀара муха хуьлу Делера дийца йиш яц со, и хьадис, и аят охьадиллина, хӀокху хьажа, хӀара хӀун ю я ала йиш яц со. Суна цу динан преимущество хета кхин вайна юкъахь. Шен ден докъа тӀера деттарг. Ну, хӀума дац, хӀума дац. И къам маьрша далийта, шу петухи Аллахе. Вай иза маьждиг чу юхкуш, хьаялош, хаза дийнахь диканиг естан ят оьлуш, хьакх йий, цунна кхаз баош, Закаевий, хӀинца охьахиъна йолу Тумсо мо йолу, одни крайности лев юкъахе. Иза мазхӀаб тӀе а тойжан вай шуна хьакхе кхаз пятачок тӀехь дика кхехкина галнаш, арз хьакх, ва чорба хьакх, ва еттан хьакх, шашлыкаш хьакха а яош, шуьга иза маьждиг чу Ӏадалош, микрофонаш хӀоттина, 24 на 7 хӀокху чохь санна, шайн боьрша доцу дин иза къоман дӀадуьйцур ду, ма-дарра нохчийн матте доккхуш. Шу декхар ду и. Шу молланаш ю, петухи ши, шу декхар дара хӀара дийца. Тхо дацара, со могӀа динах вешаш вац, сан декхар дацара хӀара дийца. Шу Аллахо шуна тӀедиллина декхар ду хӀара. Шу декхар оха шуьга кхочушдойтур ду шуна Дала мукъалахь. Иза нохчийн къоман оха дӀадуьйцу. Цу маьждиг чу цхьа а вогӀу ца вогӀу, тӀаккха хьовсур ду вай. Бакъдерг бакъдолуш, тхо да шен дахарехь маьждиге вогӀун вац, цхьаъ хууш хилча тера ду, цунна шен хаа хьа ца дийцича. Шен дахарехь маьждиге цхьа а забарен маьждигехь хила вац. Дела реза хила цунна, шен хууш хьа ца дийцина бехк боккхур бу аса, бакъдерг дийцича, цхьа хууш хила моьтту цунна. Хууш хила хир ду цунна, шайла агентура цу чохь юй. Дела да, цкъа вацарх со да цу молланашах. Цкъа церан дуьйцу, церан вообще цӀогнах хьакха бац дац молланаш, шайш цара вообще ваьш вац, суна хууш вац. Но цхьа баккхийнаш болчарна цара балаболить дече, просто ладогӀа дезаш, цхьа ла ца доьгӀуш ца валан, шела баккхийнаш вац Ӏар. Ну, вуьш цӀа царах цхьа гине вайнца. Базбини, ай, хӀокхара ма, вообще ваьш вац со да цара дуьйцучунах де царах цӀа. Дела возлора вац. Иштта суна хийла, со жима волуш хьалакхуьуш суна баккхий нах бу, цара олуш а хезара. Ой, хьалийтеш, Дела Ӏехалур вац, аьлла баккхийчара. Дукха хезна ву-кх со, дукха. Ой, хьалийтехьарх, Дела Ӏехалур вац олуш. Дукха хезна сан лергашна. Ахьа мел дукха Ӏамалш ярх, цхьана ошибко ша йолу Ӏамал йохош ю, ахьа мел йинарг. И всё. Да. Дика пропаганда яра иза. Малейший галвалийш яц. Малейший. И всё. Вахь таьӀӀинчохь хьо хьалтаӀал боху ма ду. Хьо вахь хьалтаӀал. И ду-кх. Маьрша вахал хьо вахь. Хьо тхан лай ю, всё уже. Бохуш. И иштта цхьа система ю-кх. Цхьа удушение. ХӀокху системан хӀун хилла хаьий хьуна? Хьо дика ладогӀа бац, хӀара хилла кху системан. Со шайх вац. Суна хуучуьра дӀадаьлла хӀинца, метта вай воккха молла волчу а гӀой, хӀара нереала тхан, оха хӀун де аьлла, цуьнга хатта. Полностью системан хилларг и ду-кх. Аса ду-кх, да. Шена тӀе ма волу бах, ша шайх вац. Массара а боху, Томас боху, цунна вашас боху, любой хӀинца. Не надо спрашивать меня, не надо спрашивать Хасана Халитова, мы политические блогеры, мы феминисты, пидорасты бохуш. Уже гуш ю, кху цхьа а дин ду, уже цхьа а лехча карош вац бохуш. Это шайга ма хетта боху. Шайн хӀинца тун бусалба дин чуьра ара а воккхуш, любой наб дин ца деза боху. Цундела бу нереально. Цаьрча мира хи ма кхо, де олуш кица дара кху. иза, тӀулгаш запас еза хӀара, уьш бусалбаш ма буй. А, уьш неприкосновенный ма бу уьш. Цо аьлларг аьлла ду, всё. Без лишних вопросов. Деловые какие. Цо аьлларг аьлла далахь, да, шича яле, нормально ду ала деза. Бусалба дино баха зикар деш берш, голубой шо дӀабой нах бу, иштта хьадийца ма де, цундела ма боху, маьждиг чохь хьадуьйцуш дар ду. Вай дуьйцуш хӀара товш ма дац и, бех ма ло яр дуьйцуш. Цхьа буе хӀумаш дуьйцуш, дин луьйш болуш, вахана ши хезаш яц, го, ма дара хьадис, экран дӀагӀота, хьадис, аят, хьадис. Просто ши дин бех деш. А, и хӀун къамел ду? ХӀара суна-м ца, хӀара кхин муха бех дийр ду? Соьга-м бех лур дац, и суна-м гӀо дац, кхин буйхал сочинить де. Шуна хӀора дуй цхьаьна? Но и ву-кх хӀокху чу вогӀуш, цхьа Ӏарби йоза яздинарг, и болтать деш верг. Цо олу: «ДӀасацан, дӀасацан». Цкъа и просто юкъа ца эккха, хала са дитти аса, нагӀос, ахьа хӀун дай? А, цунна ша маьждигехь ву ма моьтту цунна, иштта маьждигехь хуьлу иштта дӀасацо йиш. Маьждигехь. Ай, ца сацел хьан баш, аса хӀинца ма монна аьллина, цӀоган кӀел мира а бетташ дӀавугуьйтура, дӀасацел хьан баш, цӀахь хуьлу иштта, тӀе хӀоттина, тӀе мавзир а хӀоттина, кой уккал чу тапча а хӀоттина дуьйцучу нах, дийца ло дин. Уьш цхьа хеттарш деш, хьо вой, а цигахь уже нир йолу кху дуьне. Шен чохь шен бераш, хӀокхуза, шен хеннара цул баккхийнаш, цул дехара нах. Дасача, сабар дел, идит. Ша цхьа дац, ша чӀогӀа цхьа пуп земли. Ма дог ойланаш ю, ма дог ойланаш ю. ДӀайойла. Шен къоман ар дин ма-дарра довза а довзана, ар иштта чохь мел дерг дац иштта, 100% шен дин. Хьо чохь и шадерг дий хиъначул тӀаьхьа лелош верг стаг вац. Зуда елахь, я зуда адам дац. Стаг, адам, вообще адамалла а яц цаьргахь. ХӀунда аьлча хӀара Делера хир ду аьлла, даг шен коьрта чу дуьтуш верг, шен даг чу дуьтуш хӀара верг, до того дӀаяьлла буйха аморальный ублюдок ю-кх милла вала а.